uyenda bwanji tsiku la lero pamene University of Malawi ikupereka ulemu wapadera kwa president wa dziko la Mozambique amene wa Filipe Nyusi kungofuna kupereka ulemu wawo makamaka pa nkhani yolimbikitsa ubale wa maiko pofuna kubweretsa maiko pamodzi. Ndiye pa chifukwa chimenechi University of Malawi inaona kuti apereke ulemu wapadera malinga ndi mmene zimakhalira kuti university iliyonse sukulu ya Kachenjede imapereka ndithu ulemu ku sukulu kwa munthu amene aganiza kuti munthu uyuyu akaona ntchito zake kumuunguza bwinobwino kumfufuza akapeza kuti akuona kuti munthu amene akhoza kumpasa ulemu wapadera amampasa ulemu umenewu. Ndiye iwowo atafufuza aona kuti president wa ku Mozambique walimbikitsa kwambiri ubale wa dziko lake ndi maiko osiyanasiyana kuphatikizapo dziko lino la Malawi. Tikati kumva bwino za ubale umenewu ubale otani walimbikitsika motani munjira zotani kutsogolo kumwe pada kali pano nene kuti kuno kwasonkhana anthu osiyanasiyana kali konseka konzeka posedapa a president wa dziko la Mozambique pamodzi ndi president wa dziko lino akhala kufika malo ano kumene kuchitike zinthu zosiyanasiyana. Ndipo akafika pano a president akhala akufika kusaina buku la alendo a president wa Mozambique ndi wa Malawi kenaka alowa mu Great Hall mmene mwambo umenewu ukhale ukuchitika. Ndipo timva ndithu nyimbo ya mtundu wa Malawi kenaka nyimbo ya mtundu wa Mozambique kenaka tizamva nyimbo ya university ino ya Malawi imene mbuyo monsemu yakhayozeka kuti Chanko kapena kuti Chancellor College. Ndiye pakadali pano tufanire kuti mukhale pompo. Ndine Blessings Kanache tsiku la lero tetikhala limodzi kuno kuzomba sindinekha ndi anzanga angapo kutsogolo kuno ndikupasiraninso ndi kwa anzanga ena. I want to welcome you, our dear viewer and dear listener, wherever you are this morning. We are broadcasting live from the Great Hall here in Zomba at the University of Malawi, where today the university will be awarding President of Mozambique, President Filipe Nyusi, an honorary degree on philosophy, especially on how he has managed to consolidate issues of diplomacy and at the same time bringing countries together, making sure that the issue of regional integration, diplomacy and all these things are brought together and into fruition and manifestation. So we are here at the Great Hall in Zomba where a number of activities will be taking place. We understand we have our reporter who was at Chireka International Airport where we have been told that President Filipe Nyusi from Mozambique jetted in a couple of almost an hour ago, and he will be here in Zomba any moment soon. And the President, Dr. Lazarus Chakwera, welcomed him when he was arriving at Chireka International Airport. Here at the Great Hall in Zomba, several activities will be taking place. Everything is in order. They're just waiting for the two presidents to arrive at this place so that the conferring of this honorary degree to President Filipe Nyusi should start. So it's a very good day for Malawi, a very good day for the relationship between Malawi and Mozambique. So now I have some students who are from Mozambique, but they are here at the University of Malawi doing their studies. I want to understand probably what are the courses that they're doing and also how important is the relationship between Malawi and Mozambique. Currently, I have Mr. Naidi Vincent. How are you, my brother? Fine. Thank you. Yes, you are from Mozambique? Yes, of course. Which part of Mozambique do you come from? I'm coming from Lixinga, Niassa province. From Niassa province? Yes. Yes, so what are you doing here at the University of Malawi? Here I'm doing my program, my master's program in applied chemistry. I'm here since last year. Since last year? Yes, September last year. Yes. Now, how first of all, how are these studies going on at the moment? Yes, by now some programs were still Yes, Sunday. Yes, my programs were still finishing the second semester of the first year, and then by Monday we are going to restart.
We are going to restart with another semester. Yes, for the last year of my master's program. Wow. Yes, yes. Now, how do you look at the relationship between Malawi and Mozambique? We are seeing the president coming. First of all, how do you feel that your president, Mozambican president, will be here in a moment? Too glad. I'm very glad of that because we are neighbors. We have good relationships. As you know, Mozambican Malawian president is always interacting with the Mozambican president. And I think there is a good relationship, and this will contribute so much for our relationship between, because we, instead of being neighbors, we are almost friends. We share almost the same culture, and so on. We have a lot of advantages, and we are going to take advantage on that. Yes, yes. Thank you so much. No, I'll come to you later on, but at the moment, let me give you time to rest. But thank you so much for granting us this opportunity. I will also have you later on in the program. All right, thank you. Thank you so much. Thank you. Well, that's Mr. Naiti Vincent, who is one of the students who is doing his master's here at the University of Malawi. At the moment, he's in. He has just explained there how he feels about his president coming to Malawi and the relationship that is there now between Malawi and Mozambique. At the moment, I want to talk to Professor Samson Sajidu, who is the Vice Chancellor of the University of Malawi. Welcome, Professor. No, thank you. Just a mistake. I'm not Professor Samson Sajidu. I'm Sudusa Amadis. I'm the Deputy Vice Chancellor. Sudusa Amadis, sorry. My producer was telling me that you'll be inviting the Vice Chancellor. No, that's fine. That's okay. fine. Yeah, okay, fine. First of all, how do you feel that, what prompted you as a university to bring in or to confer this honorary degree? What happens for one to reach this far? What happens? Okay, so we look at the person, we look at what they have done. Because remember, an honorary degree is not an academic degree. So they're not coming into class, they're not passing exams, but we look at what they have done. So we looked at this particular candidate, President Nyusi, looked at what he has done, and we looked at it from three angles. International relations, conflict resolution, economic stability, as well as his contribution to the environment. So when we looked at all this, we thought he's a befitting person. If you look at the relationship between Malawi and Mozambique, it has improved quite a lot under his leadership, quite a lot. So that you can now go to Mozambique without much problems at the airports, at their borders. Here, we have agreements now over the electricity. We have agreements that we can use in Nakala port. We had a train coming with fuel all the way to Lirongwe. These are huge, considering where we're coming from. But also, if you go to Mozambique, there's been stability. He spearheaded the signing of the Maputo Accord in 2019, where they signed a peace agreement with Renamo. And now you can attest that there is peace in Mozambique. The conflicts with Renamo have died down under his leadership. But also he has been instrumental in attracting investment in Mozambique and making sure that Mozambique grows. So these are the issues that made us look at this particular person and says that he's befitting to be awarded this particular degree. Be treated like any other graduate. We know he's a president, but he has to undergo the rituals of the university. So he will be presented to the Chancellor. Remember, President Chakwera is not coming here as the president of Malawi. He's coming here as the Chancellor of the university. So the Chancellor will bestow this honorary degree on our behalf on President Nyusi. So I wish you'd come inside and see. We'll make him walk, narrate him, we'll put on a gown, we've made a special gown for him, and present him to the Chancellor for him to be given. After that, we'll call him Dr. Nyusi. Wow. Yeah. Okay. Now, so as we wrap up, I understand they're coming here. He will be arriving shortly. You need to go and welcome him. How do you feel as a university? Oh, we're very elated. We're very elated. We're very happy. We're very excited. Because this is something we should be doing. But awarding a person of this character magnifies the occasion. It makes us know, and we have got very good relationship with the universities in Mozambique. Now people in Mozambique, they will know that there is a University of Malawi. They can send their students here
for them to graduate. We already have, I know you are talking to some of them here. To some So of them. more of them are coming. We have 6 vice chancellors of universities in Mozambique who have come. We had meetings with them yesterday. We're going to have meetings with them later in the day. We're going to have meetings with them tomorrow so that we can increase the relationship between Mozambique and Malawi, but also between the universities of Mozambique and Malawi. So we're very, very excited. Thank you so much. No, Thank you. Have a good day. Same to you. Thank you. Same Thank to you. Well, that's one of the lecturers here who was explaining to us the importance of this meeting right here. Now we can see that the convoy is just arriving. So yes, we can see that now that the convoy is just arriving here at the Malawi University, the University of Malawi campus here in Zomba, and shortly we'll see the 2 presidents arriving here at the Great Hall, where President Dr. Lazarus Chakwera and Mozambican President Filipe Nyusi will be arriving right here at the Great Hall. So it's a very exciting moment here in Zomba. Titero ndithu kuti pakadali pano tikuona kuti ndipiti wa galimoto zimene zanyamula atsogoleri amenewa ndiye kuti ndi zimene zikufika kuno ku Great Hall kuno ku Zomba kumene mwambo umene uyambe posta chidapa kuti uyambe posta chidapa kuti pakhale ndithu kupereka degree imene ya ulemu kwa mtsogoleri wa dziko la Mozambique amene wa Filipe Nyusi. Ndi tsiku la mtengo wapatali ndithu kumene padakali pationa kuti kwasonkhana anthu osiyanasiyana amene ali malo ano. Tikuona poyamba galimoto yoyamba kudutsa njinga za moto za polisi zikudutsa amenepo kuonetsa kuti ayi ndi tsiku la mtengo wapatali. Njinga zimenezi zimatuluka akafuna kupereka ulemu waukulu kwambiri kwa president wa dziko. Austin Kachpeya alipo mpano ndina limodzi. Kachpeya, ungafotokoze zotani makamaka pa za ulendo umenewu komanso mwamba umene ufika tsiku la lero? Tsiku lino ndapa mwamba lero pamene president wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi akhale akupatsa degree ya ulemu. Ndiye kunotu kwasonkhana chinatindi cha anthu ndithu ndi chidi kuti adzaone kuti mwamba umenewu ukhala bwanji. Ndithu ndiye apapa ulemu umenewu ndomuthokoza pa ntchito zimene akuchita pamaka poluzanitsa maiko osiyanasiyana pa nkhani zachitukuko, komanso tikumvanso kutinso pa nkhani zachilengedwe President Filipe Nyusi amalimbikitsa kusamala zachilengedwe, mitengo kuti isamadulidwe mwachisawawa komanso kudzala ina mdziko mwakemo. Ndiye pasifika zimenezi mwa zina zimene zachititsa kuti sukulu yakachenjede ino ya University of Malawi ipereke degree imene ya ulemu, komanso makamakanso pa ntchito yoyikulu imene president imene wachita ndikukhazikitsa bata ndi mtendere mdziko la Mozambique. Chabwino, ndiye iweyo Austin sikalekale sabata yatha yomweyo unali ku Mozambique, ungakambepo chani za ubale wa dziko la Malawi ndi Mozambique komanso zimene dziko la Malawi likupindula kuchokera ku Mozambique foti unali kumeneko posta chedwapo? Ubale umenewu ndithu ndi wamphamvu chifukwa kuti tili ku Mozambique unali kusainirana mgwirizano osiyanasiyana pa nkhani za magetsi komanso pa nkhani za mafuta. Dziko la Malawi itu lizigwiritsa ntchito doko la nakala kuti azitumiza mafuta kubwera kuno dziko muno, koma mafuta awo azifika pa mtengo otsika. Zimenezo zipangitsenso kuti mafuta mdziko muno mtsogolomo azakhalenso otsika mtengo kapena zitu ochipa. Ubale umene unso uchititsanso kuti dziko la Malawi mamaka pa nkhani ya za mtengatenga ndi mtokoma ndege zija zizipita straight kuchoka kuno ku Malawi kupita ku Mozambique, sitimazungulira kupita South Africa kapena ku Ethiopia. Ndiye tikupita kuti ubale umenewu upitirira ndithu mamaka pa nkhani za malonda, zilimbikitsanso nkhani za malonda zimene zibweretsa chuma chino mdziko muno. Padakali pano wa dziko la Mozambique, president wa dziko la Malawi apo mena madutsa ayamba aona kule amene ali umene kundikona angoni
ali kumeneko. Tikuona gule wina ku Mozambique ali kumeneko, palinso gule wa ku Malawi ali pamenepo. Pakadali pano atsogoleri awiriwa ndi amene akuyenda kuti alowe afike pamenepa kuti alowe mkati mmene muchitike mwambo menewu. Pakadali pano a president akumana ndi akuluakulu a university ino ya Malawi kunoko ku Zomba, ndi amene akumana nawo. Tikuona ndithu a vice chancellor kuno, kuona akuluakulu ena osiyanasiyana onsewo kuwafotokozera. Taonapo wapampando wa university imeneyi akufotokoza, ndipo akuwachita introduce president amene wa ku Mozambique. Yes, this is what is happening here in Zomba. Currently, what is happening, the introductions that are being made. President Nyusi being introduced to some officials of University of Malawi. So this is what is happening at the moment. So at the moment, President Dr. Lazarus Chakwera and the Mozambican president are into the pavilion where they will be signing. Also, the First Lady Chakwera is also right there. So this is what is happening right here. So this is what is happening here. President. So there'll be a moment of signing in the visitors book, and currently what is happening is that the two presidents are right here waiting to see visitors book. So yes, this is right away here in Zomba where the two presidents are meeting. Kuti pakadali pano chochitika nchokuti ma president wiliwa alowa ndithu mu chipinda chimene amayenera kuti saine buku la alendo, komali momwemo mangani metamvera kukhala ndithu ku center zovala ndi kuti a president adzukula Malawi ngati vice chancellor wa university ndi kuti asintha zovala kuti avale zovala zina. Monga mene anafotokozera mucha amadise amene timayankhula nawo anena kuti a president akuno Dr. Chakwera sikuti akubwera kuno ngati president koma ngati vice chancellor wa university imene ya Malawi. Kunoko kuli anthu amene akuimba apa pali angoni, mungomva kuti angoniwa akuimba bwanji, angoniwa timve nyimbo yawo.
amene wandithu ndi ena mwa magulu amene ali kuno mutha kuona apo ndikumva ndithu kuti Chakwera angonitu amene wasangala iwe ndiuzati wasangala siwe ngoni izi nzakwathu ndithu kwa Chakwera kwa Chakwera impi weniweni. Okay, Chakwera pana kali pano ma president agenda amene wa afika ndithu mkati mmenemu ukuyembekezera kuti ndinakufunsa funso nona kuti kufunika kwake ndi kotani makamaka pa nkhani ya kulimbikitsa ubale tamaliza nakudula mzanga ubale umene ndithu ulipo ndipo kuoneka kuti palitsogolo chifukwa kuti Malawi ndi Mozambique patsopano azipangano malonda mosavutika. Amalawi ndi aku Mozambique tiziyenderana pafupi monanso pano pakhalanso kuyambisa maulendo a panjanji sitima za pamtunda zimene zizinyamula mafuta zimene zikuthandiza kuti mtengo umene timagulira mafuta tikamayenda namuna kuchokera ku Dar es Salaam kuchi utsika. Nde abale athu a Mozambikiwa atipasa ifedoko atipasa mwayi oti tizitha kulandira mafuta mosavuta. Ndeti nkhani ya kusowa kwa mafuta idzakhala mbiri yakale komanso nkhani ya magetsi. Dziko la Mozambique amapanga magetsi ochuluka kwambiri ndipo boma limene lipo latsimikiza kuti lithandiza ndi dziko la Malawi kuti adzigawana magetsi amenewa kutinso mbiri yakuti mathano kwa magetsi ikhalanso mbiri yakale. Zimene zisiso zimathanso kuopa alendo mamaka zili makampani akunja amene amafuna kukhazikitsa ntchito zawo kuno mamaka za mafactory kuti azibwera ochuluka azayambisa ntchito zosiyanasiyana zimene zithandizenso pa ntchito za chuma komanso zikweza miyoyo ya anthu ya Malawi chifukwa kuti ntchito anthu akhala pa ntchito ochuluka alembedwa ntchito foni kampani zichuluka muno Malawi ndipo ndikanoti tsogolo imene lili nakasife ndife anthu oyandikana ndoti katundu kuno ku Malawi mene mudziwira timalima kwambiri chimanga chathu chikazati chimanga chokwanira kuti chimanga china azathatha mwatigulaso ku Mozambique ifenso ku Malawi so kutenga zawo so kuna Malawi ndi zimene zizi zidzathandiza kwambiri pokweza miyoyo ya Malawi yawina aliyense ndithu. Okay, Chakwera tikhali nthawi bwino ndatokoza kwambiri zikomo kwambiri. That's Austin Chakwera, our reporter here on the ground, who is trying to bring us peace and business together so that we should be able to understand what is happening here at the Great Hall in Zomba, where the University of Malawi will be conferring this honorary degree of philosophy to President of Mozambique, Filipe Nyusi. I was talking to one of the students who are learning here at the university. At the moment, I have one of them. She's coming from Mozambique. Your name, madam? Thank you. My name is Sonia Nido. I want you to stand like this. Yes, your name again? My name is Sonia Nido. Yes, Madam Sonia Nido, I'm told you are doing PhD here. When did you start? Actually, I'm doing a PhD in biological science, and I've started on September last year. This is my first year. Yes. And out of all the schools, why did you choose University of Malawi? Actually, I think because Malawi and Mozambique, we need to increase especially relationship in terms of education. And also we get this scholarship because we have MOU with our university in Mozambique. It's Rovuma University and the Malawi University. That's why I'm here studying in Malawi. Ah, wow. Yes. Okay, now it means even universities, they are signing memorandum of understanding. Yes. They're working together. Yes, we're working together, not just in education, but also we have exchange staff for students and also for the laborers. Yes. Now, President Filipe Nyusi is here together with President Chakwera. What does this mean to you as a student who is here and your president is here? Malawian president was in Mozambique just last week. This week, your president is here. What does that mean to you as a student or a Mozambican who is studying in Malawi? Actually, for us, it's very important because we know Mozambique and Malawi, we are friends, we are brothers, and this relation, when the president comes in Malawi, for us is very important also because there is a very big significance because we are here studying here, and I'm very sure our president maybe will know that we are here studying in Malawi. That's why for us it's very important.
and we are very, very helpful for that. Yes. Now, this relationship between Malawi and Mozambique, how do you look at it? How happy are you that the relationship has, we're looking at how things are stronger? It's becoming stronger. It's becoming stronger, and also before, and now it's becoming also very, very, very stronger, because we don't just have relationship in education, but we have in the different area such agriculture and also forest. And I know we share the same lake, and it's very important for us. We will increase more and more this relationship. Yes. Wow. Okay. Now, currently, I understand in Mozambique you speak Portuguese. Yes. Do you speak? Yes, I speak Portuguese. It was a very big challenge for me here in Malawi, because Malawi they speak English, yes. but we had around 3 years we learn English. Now we are getting well day by day. It means you have learned English here. Exactly. You have I've learned learned English in English Malawi. in this Wow. is a challenge for us. Yeah, but you're speaking very well. Thank you. Thank Okay, you. now I want you to speak in Portuguese. Tell us about the relationship between Malawi and Mozambique. What I want you to tell us is about the importance of this relationship that is there now between Malawi and Mozambique. Ok, bom, é importante que haja essa relação entre Malawi e Moçambique, não só na área da educação, mas também na área da saúde, porque nós sabemos que Malawi é um país fronteiriço com Moçambique e nós partilhamos recursos, como é o lago Niassa, que no Malawi é o lago Malawi, e nós temos recursos pesqueiros que podemos aproveitar para o desenvolvimento do nosso país. A chegada do presidente Filipe Jacinto Nyusi no Malawi, onde veio se encontrar em termos de cooperação com o presidente Chakwera, é importante porque vai ainda mais alavancar a relação que tem Moçambique, com Malawi. Então é importante que haja esta cooperação, e quero também encorajar aos moçambicanos que possam vir a Malawi, não é? Porque é um país acolhedor, nós somos irmãos e tradicionalmente não temos tanta diferença em termos culturais. Então Malawi é bem-vindo. In brief, what have you said? I've said it's important this relationship between President Chakwera and the President Nyusi, not just in terms of education, but also we can cooperate in different areas, because we share the same lake, Lake Malawi in Mozambique and in Malawi. Also, people who are interested to come to Malawi for studying, I can advise that Malawi is a good place for study, because the environment is good, the school is very also important for us, and welcome all people to Malawi. Wow. Thank Now, you. if I want to say thank you very much, what should I say in Portuguese? In Portuguese, we say muito obrigado. Muito obrigado. Thank you so much. Thank you. Well, I thank you so much. Your first name is? Your name? Sonia. Sonia Nido. Yes. No, thank you so much. Thank I you. wish you the best here in Malawi Thank and you. also here at the university. Thank you. You're most welcome. Thank you. Thank you so much. That's Sonia Nido, who is a PhD student here at the University of Malawi. And there he has just spoken in Portuguese and in English as well in summary. But I hope those who understand Portuguese, you have enjoyed a bit there. Your piece, that's your piece anyway. Thank you so much. Now I want to talk to Mr. Mangani Chirala Katundu, Dr. Mangani Chirala Katundu, who is the Secretary for Education. I want to understand from him. Yes, you stand here. Doc, how are you this morning? I am very well. I'm very happy, Yes. excited. This is a very exciting moment. It's a very exciting function. And as the academia, as the Minister of Education, we are really excited with what is happening today. Now, looking at the students who are coming to Malawi in Malawi, you have seen the Mozambicans here. We have spoken to two of them so far who are learning here. And also, President of Mozambique is here. What does this mean
this mean to the the relations between education in Malawi and in Mozambique, and also our bilateral ties as country to country? Yeah, this is exciting because the bilateral cordial relationship that we are seeing between His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera and His Excellency Filipe Jacinto Nyusi is not only benefiting the socio-economic development of the two countries. We are also seeing the universities, the academia in the two neighboring brother-sister countries are working together. There are projects like S2 which they are working together on, and we will be having a lot of students that are coming to do their PhDs and their master's degrees here in Malawi from Ruvuma and other universities in Mozambique. So there is what is called in the academia South-to-South partnerships. We are strengthening that, and Malawi and Mozambique are working together strongly. So we are seeing big benefits. Soon we'll be having academics in Portuguese coming to Malawi from Mozambique, and similarly those going to do English support to Mozambique. So we are happy. The Minister of Education here and the Minister of Education in Mozambique are also working together. The minister, our minister and the Deputy Minister of Mozambique met. They were also discussed how we can further also at that level further collaboration in improving quality of education in the two countries. Mafuna unatenda hizo chichewa doc fanyana kuti nkuona kuti mwayankhula tenga Afrika kwambiri. Ubale umene uli pakati pa dziko la Malawi, ma president awiri amene wa President Chakwera ndi President Nyusi upindulira bwanji maphunziro Malawi muno ndi ma department osiyana-siyana inuyo ngati amene mayang'anira za maphunziro Malawi muno ngati PS? Nditu ineyo ngati secretary mlembi wankulu wa unduna wa za maphunziro ndinosangalala kwambiri chifukwa chokuti ubale umene a President Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi a President Filipe Jacinto Nyusi aulimbikitsa sikungothera pa maboma pokhapa kuma university nakonso akugwirizana tukuona Eduardo Mondlane University, Komanso Ruvuma University, Komanso Joaquim Chissano University, anthu watu amba kugwirira ntchito limodzi akumakhala ndi ma project limodzi. Ma student aku Mozambique akubwera kumadzaphunzira kuno akudzapanga ma masters ndi ma doctorate degrees tikupeza ndalama zoyendetsa ntchito za maphunziro limodzi ndi kumagwirira ntchito imene iyi nditu zikuoneka kuti ndizosangalatsa kwambiri zonyaditsa. A president athu akutitsogolera mu njira yabwino yopindulitsa kuti maphunziro ayende bwino. Chinanso ngakhale pano anduna athu ndi unduna wa za maphunziro ku Mozambique akumakambirana ndi kumaona kuti kodi tingagwire ntchito limodzi bwanji kuti ku Mozambique maphunziro apite patsogolo, ku Malawi kunonso maphunziro apite patsogolo. Oti tikunyadira kwambiri moti imene ndikumva apa amene amayimba ayingoma amanena nyimbo kunena kuti Nyusi landirani degree takupatsani ndi mtima wonse. Ndikudziwa kuti ifenso kunduna za maphunziro tikunyadira tikumva kukoma kuti chifukwa chokuti pali chitsogozo chabwino iwo watu akulimbikitsanso maphunziro kumwera amati South-to-South partnership zikuyenda bwino. Tikumalembera ma proposal limodzi ndi kumapeza ndalama zopititsa patsogolo maphunziro. Mapeto ake muona kuti ma professor akuko azibwera kuno, ma professor akuno azipita uko, umenewo ndi ubale kachipande katherere kama koma nkuyenderana. Kachipande katherere kama koma nkuyenderana. Ndiye ubale umene umulimbikitsa bwanji kuti upitirebe pamene papita kutsogolo chifukwa chokuti monga maneneramo wayambira kwa president wa dziko lino Dr. Chakwera ndi president wa Mozambique President Nyusi upitira bwanji kutsogoloko mulimbikitsa bwanji ngati akunduna ngati amene magachiro zaboma kuti usango mwafotokoza za maphunziro chani zina kwamupanga motani kupita chitsogolo kwambiri? Ifetu monga tanena kale tayamba kale kuyendetsa ma project limodzi. Pali program ijamati S2 ma university aku Malawi ndi aku Mozambique analembera limodzi akuthandizana pa ntchito imeneyi. Komanso ma president athu anakambirana tinapita paja ku Mozambique anakambirana kunena kuti kodi bwanji pazikhala maphunziro achipwitikizi kunonso ku ma university kutereku patsogolo paposera apa kuyamba kubwera anthu ku Mozambique odzathandizira kuti anthu akunaphunzire chipwitikizi komanso ifenso tiathandizira kuti chizunguka chiziyendanso bwino. So linga choti pakhale nditu ubale wandi tikuona kuti zikuyenda bwino kwambiri ndifonyadira. Andikuthokozani kwambiri ndikufuna ndikuzowa kuti apa pompana president autuluka mwina afuna malandire maono otsiriza momwe mungayankhule pa ubale umenewu
mukapane maotani kuti sana kuloleni kuti mukhoza kumuka. Mawanga otsiriza ndokuti kuti maphunziro aende bwino kumafuna utsogoleri wa masomphenya. Utsogoleri wa masomphenya ona kuti kodi tingapange bwanji kuti Malawi ikhale ndi abale ambiri. Munthu ulendo sumayenda wekha, umayenda ndi anzako. Pamene tikuyenda ndi ku Mozambique zikuoneka kuti zinthu zikuyenda bwino, tikhala tikugawana zosiyana-siyana, anzathu ndi otsogola pa zinthu zina, ife ndi otsogola pa zinthu zina, tikuona kuti ngati unduna wa za maphunziro zimene zitithandizira. Ndifuna ndiyamikire a University ya Malawi chifukwa kuti chimenechi silangopanga ndi boma. A University ya Malawi aona kuti phindu limene likubwera kuchokera pa ubale amene ndimene apereka honorary degree imeneyi. Tiyayamikire, tiyathokoze chifukwa chokuti anachiunikira bwino, achiona kuti ndichoyenera. Tithokoze kwambirinso kuti a president athu achivomereza chimenechi, ndipo lero tikunyadira dziko la Malawi tikumva kukoma. Zikomo kwambiri. Tithokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene wandithu ndi Dr. Mangani Chilala Katundu amene ndi mlembi wankulu mu nduna uja wa zamaphunziro amene amafotokozapo ndithu zakufunikira kwenikweni kwa mwambo umenewu komanso tikodiwa kuona kuti tsiku la lero ndilofunikira motani. Padakali pano a president a dziko la Malawi komanso a president a dziko la Mozambique aja akadali mkati muja amene afikira alowa mu kachipinda kamene kakomata Chingerezi akamati mu pavilion alowa mmene mundithu mmene muni nyumba imene anthu amene munabwerapo kuno ku University of Malawi imene takhali kumanena kuti kutchanko mukangoti mukulowa msewu umenewu kuti mukufika pa Great Hall idayang'anana maso ndi maso ndi Great Hall pakati pake pamadusa msewu umene mapita kuseseka kupita kumusi uko ku makalasi uko ndiye ukamadusa pamenepa mbali nayi ku Great Hall mbali nayi kuli nyumba imeneyi imene maisha kuti pavilion kumeneko kumene akuchita ndithu mwambo oti asaine mbuku komanso pakhale kusinda zovala ndi ziwiri zitatu kumeneko asana kalowe mkati mene kuti mwambo umenewu ukayambike. Ndiye pakadali pano ingoma idi akali kuno ikusangalatsa ndithu anthu amene abwera kuno kufa tingomva nyimbo yawo kuti bwa nyimbo imeneyi tingoyimvetsera bwino.
imeneyo ndithu ndi angoni amene ali kuno tsiku la lero amene akuimba nyimbo zawo kuno kusangalatsa ndithu president wa dziko limene la Mozambique komanso ngakhale Dr. Chakwera amene ali kuno. Currently I'm with my colleague here, our reporter who is here. This one is Mr. Austin Chakwera. Austin, you have seen what is happening here. It's a very, very important occasion where we have seen that the two presidents are inside now. They'll be coming out in a moment. What can you say as regards to the importance of the two nations coming together, the importance of what is happening today in as far as the development of the two countries is concerned? Yeah, the visit of the President Filipe Nyusi here in Malawi, and especially to come to this occasion, is of great significance because, you know, Malawi and Mozambique, they are in strong relationship. Last month, Yes, Austin. Last month you were in you were in Mozambique just last week. You were in Mozambique just last week, Austin, and I understand there were a lot of things that was happening. What was happening there? Okay, the two presidents, like I said, Malawi and Mozambique government signed several agreements. The agreements that signify they will be working hand in hand, especially in the transportation. Malawi will have now fuel. They will transport fuel using line from Nakala. Also reduce the cost of the landing cost of the fuel, and that also translates to the price of fuel at least to go down, especially in the near future. So they also signed this agreement. Soon there will be signed service air agreement, which will allow for the flight direct flight from Malawi to Mozambique. So they also signed about the what I said, the transportation, and then the petroleum, the movement of petroleum products from Mozambique to Malawi, and it also promotes trade between the two countries. So it has got a lot that Malawi and Mozambique will benefit from these agreements that these two governments signed in Maputo, I should say, last week. Yeah. And from what you have mentioned about a number of agreements that have signed, and we have also seen the issue of Mozambique helping Malawi in terms of electricity. Yeah, there's again about the interconnectors. This is very crucial because Malawi will no longer experience frequent blackouts. Mozambique produces a lot of electricity, which is now we can tap from them, and when the country has got enough electricity, it also attracts investors to come in Malawi. So pretty soon we'll be witnessing now mushrooming of factories, and that also translates that many Malawians will now get employment. It will not be that hard because there will be a lot of industries. Because any investor where there is enough power, the investors do come and do some investments, so that now they can be making more profits than losses. And Austin, Malawi, the bigger part of Malawi is surrounded by Mozambique, and we have seen more Malawians, more Mozambicans being married to each other. There are intermarriages that are there. How do you think the relationship that the two presidents have, this relationship that they have at the moment, will strengthen the intermarriages that are there already on the cultural aspects? Because, for instance, with the Yao, with the Lomwe, with the Sena, they are, we share these cultural aspects, Malawi and Mozambique. And this relationship, how do you think that will strengthen that bond? That cross-cultural is of great significance, especially between the two countries, because Malawi and Mozambique, we share a lot. We have got so many in common. So if the boundaries are open, if you can go freely to Mozambique, have what they have,
and we also share its history together. This is indeed important because it will cement this relationship. It will cement relationship which is already there. And actually, when you talk about these intermarriages, it also brings peace between Malawi and Mozambique to maintain peace and stability, which is already there. So to be like, it's like a one family. No, Malawi and Mozambique could be the one nation. So we share quite a lot, and this is indeed very crucial that Malawi and Mozambique, we should share, we should talk, and we should also exchange of cultural aspects. That's very important. Because I understand part of Mozambique of also Ngoni culture. And here again we have Ngoni. So exchanging of ideas, cultural elements is of very paramount to these two countries. Mwachidule kwambiri mchichewa Austin, Malawi ni Mozambique ubale ndumene uma president amenewa taonapo ndithu kuti tikapita madera mbiri kuti anthu anakwatirana Malawi ndi ku Mozambique. Ungafuna zotani za ubale umenewu kuti mabanja ngati amenewa ndi mabalewa alimbikisika bwanji kuti president yawo akumwera chikho chimodzi. Yeah, izi zili mbikisidwa chifukwa kuti ifeyo ndikale ife nda Mozambique timagawana tindi zinthu zofanana zochuluka. Ndi zimene zilimbikitsa ubale wathu umene ulipo pakati pa mayiko awiriwa chifukwa kuti komanso zimabweresanso mtendere ndikuti mayiko amene wasitikama kangani fedza kuti awaso ndabale athu ukula chemwali athu ukalamu athu ndiye ikhanga dziko limodzi komanso malonda tizidyerana uku chidyerano cha ku Mozambique kandi mapronzi tikati ngako ifatso kuti chambo kuno ku Malawi nawo sazibwera zadya nawo so zabwino zimene nazo uchambo chimene chimakomera mucha umuso kwawonso ndintapitako nadyako mapronzi ndiye mapronzi ndikanyama kabwino kwambiri ndiye Malawi so tikayankhala kuti tikhende khaido kuti naso tizidyerana fenda vanzanga kuti kanaso ku China akuti chichose chimene chimayenda ndi chakudya ndiye mapronzi so akhala chakudya chathu tizidya nditusimaja ndi pronzi mine anza tusamachitira chambo chatu chija aja kaya ndi usati gugufe pali ziwala zina zake zitete zija zizithandizira ndithu zimene zimatha kulimbikitsira ubale komanso kusiyana kwa munasoma ukwati kama makwati anzathu ku Mozambique amakhala bwanji nda ku Malawi tikaona uku ziziza uku zipita uku tiziphunzirana choncho ndi zinthu ubale umene ukhala ukomerera kwambiri mama kasofera kuti mayiko awiriwo kuli mtendere komanso mtenderewo sunangobwera mmene tikumvera mu mbiri ya ku Mozambique president amene lero akulandira ulemu wa degree ndi amenenso wakhazikitsa kwambiri kuonetsa kuti ali namo anthu amene ankavuta mbuyo mucha pano kulibata kulibenso nkhondo ifenso Malawi tikumapitanso mwaufulu komanso Malawi so visa sitikumavutikanso tinapita Mozambique pano anthu ati ayi kumene amavuta mukatenge kayelo fever card kacha ayi ndithu osadivutisa fama zoti awawa ndanzathu ndabale athu ndipo anatandira mwaulemuso kwambiri kuona kuti ubale tu ndokoma kwambiri fike kuti kulibe hostility no hostility kuti tikucheza bwino tikuchezerana ma president amayiko amene wanso akuyendana pafupi ndezi kuthandizira kwambiri kunena kuti ubale wa efeso anthufe amayiko awiriwa tikhale bwino tizichezerana ndithu. Chabwino ndathokoza kwambiri Austin ndikufunire zabwino zonse ndathokoza kwambiri amene ndithu ndi Austin Kachipeya mtolankhani wathu kuno akhala akubwerabe suti wapita pano tifuna tango puma pang'ono nthawi inaticheza nayenso bwinobwino kuno ndi ku Zomba ku Great Hall kumene mtsogoleri wa dziko la Malawi komanso president wa dziko la Mozambique ma president awiriwa ali kuno kumene akhale akulandira ulemu makamaka amene wa president wa ku Mozambique ulemu wapadera ndipo pakali pano ndifuna ndikuperekeni mkatimu mmene muli mzanga ameneyu Thoko Zalira amene akhale aurifura kusati mkatimu muli zotani timve ziwiri zitatu pakali pano nene kuti ma president awiriwa sanatuluke mu pa video imene alowa muja ali mmenemo mmene akukamera ziwiri zitatu akatha kukambirana akhala akusintha zovala ngati president wa dziko la Malawi Dr. Chakwera fati ndi Chancellor wa university imeneyi Jota ina avale zovala ngati Chancellor ndithu ndikena kawashoka ameneko akhala akulowa mu Great Hall mmene mwambo mmene ukhale ukuyamba ndiye tikudikira kuti atuluke mmenemo nzanga Thoko Zalira ali mu Great Hall ndifuna ndimve kuti atuze mweneko kuti kuli mu Great Hall
muli zotani pakadali pano thoko. The staff procession will come into the Great Hall and take pakadali pano tonena kuti anthu ali chikhalire kuyembekezera kuti chilichonse chiyambike mnyumba muno, ndipo kwabweranso anthu osiyanasiyana kuphatikizapo akuluakulu aboma, mafumu a mzinda wa Zomba imeneyi komanso ena osiyanasiyana abwera mchipinda muno kuti azachitire umboni pa kupereka kwa degree ya ulemu kwa mtsogoleri wa dziko limene la Mozambique Filipe Jacinto Nyusi. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino ameneyo akafika mchipinda muno chimene chichitike nchonena kuti tizamva lipenga la ulemu fanfare, kenaka tizamva nyimbo ya fuko lathu, nyimbo ya makazamba kumva nyimbo ya fuko la Mozambique National Anthem, kenaka national anthem ya dziko lathu kapena kuti nyimbo ya fuko lathu, kenaka tizamvanso nyimbo imeneyo ya University of Malawi, kenaka tizamva pemphero kuchokera kwa Dr. Grant Mthala, ndipo tizamvanso nyimbo kuchokera kwa ophunzira pa UNIMA imene ndi University of Malawi Choir. Ndicho chitika pakali pano ndichonena kuti mtipiti wa akuluakulu ogwira ntchito kuno ku UNIMA akulowa ndithu kuyenda pang'ono-pang'ono atavala zovala zawo zija amavala pa nthawi imene amakhala kupereka madigiri kapenanso masertificate ndi madiploma kwa ophunzira osiyanasiyana. Ndiye ndi zovala zimene avala ndithu magauni komanso zipewa, akuyenda monyadira kusangalala kuti iyayi ndi tsiku linanso la mtengo wapatali. Ndiyetu University ya Malawi ndi imodzi mwa sukulu zimene zimasula ophunzira maphunziro osiyanasiyana kuti azikatha kugwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za uphunzitsi, nkhani za utolankhani ndi zina zotero. Well, in case you are just coming in, this is Chakwera and we are here in Zomba, the University of Malawi, where His Excellency the State President, Dr. Lazarus Chakwera, is expected to confer an honorary PhD in international affairs and diplomacy to His Excellency Mr. Filipe Jacinto Nyusi, who is the President of the Republic of Mozambique. And talking about the weather today, it is sunny and also windy. What is happening right now is that the procession of UNIMA officials is just coming in, and any time from now, Their Excellencies will be coming in, starting with the President of the Republic of Mozambique, Filipe Jacinto Nyusi, and then the President of the Republic of Malawi, His Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Ndiyetu kukamba ponso nkhani zina zokhuzana ndi ubale umene ulipo pakati pa dziko lino ndi dziko la Mozambique. Palimo ubale ochuluka ndithu monga mmene tamvera muja mtolankhani wathu Osumika Chipeya amafotokoza kuti pali zambiri zimene timatha kuchitira limodzi ndi dziko la Mozambique kuphatikizapo nkhani zachitetezo ndi zina zotero. Komanso pali nkhani zokhuzana ndi njanji imenenso ikuthandizira kwambiri, komanso ikhale kuthandizira kwambiri pa nkhani za malonda komanso mayendedwe mdziko lathu lino, komanso pakati pa maiko awiriwa, maiko a Mozambique komanso dziko la Malawi. Kukamba ponso nkhani ya maubale ndi osayamba chifukwa ena mwa nzika za dziko lino amathanso
kupita kukakwatira mdziko la Mozambique, enanso kuchoka ku Mozambique kuzakwatira ku Malawi kuno, zimene zikusonyeza kuti ayi pali waukulu kwambiri. Komanso maiko awiriwa akhalanso akuthandizana kwambiri pa nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Taonapo dziko la Mozambique kuthandiza dziko la Malawi, komanso dziko la Malawi kuthandizanso dziko la Mozambique pakachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndiyetu the next procession is the council procession. Anthu ali mchiyembekezo ndithu kwabwera anthu ochuluka ndithu kuphatikizapo otsatira chipani chija cha Malawi Congress amenenso abwera kuti azachitire umboni pa mwambo umene ukuchitika mtsiku la lero. And just a brief background of the President of the Republic of Mozambique, His Excellency Filipe Jacinto Nyusi. Who are appointed into the University of Malawi Council by the Chancellor. He was born on the 9th of February in the year 1955 in Mueda district, Cabo Delgado province in Mozambique, to Jacinto Nyusi Chimera and Angelina Daima, who are both deceased. And he's married to Saura Nyusi, and together they have 4 children. On the 15th of January 2015, he became the 4th president of the Republic of Mozambique, following his election in October 2024, and after serving between 2008 and 2014 as the country's Minister of National Defense. He was then re-elected in October 2019 and sworn in for a second 5-year term on the 15th of January in the year 2020. In 1973, at 14, he joined Frelimo, a national liberation movement and a political party, and then underwent political and military training at Frelimo Training Center in the United Republic of Tanzania. As a child, he attended primary education at Frelimo's Tunduru Education Center in Tanzania from 1976 to 1980. He also attended Mariri Secondary School in Cabo Delgado province, and in 1982, he completed his high school education at the Samora Machel Secondary School in Beira, Sofara province. And then in 2015 to 2016, he chaired the Southern Africa Development Community SADC organ on political defense and security cooperation, playing an active role in preserving peace and stability in the region in the face of the then Lesotho's political challenges. In the year 2016, in September, in recognition of his leadership role in environmental issues, he received an award of merit in conservation award from the International Conservation Caucus Foundation in the United States of America. In February 2018, in recognition of his relentless efforts for effective and lasting peace in Mozambique, President Filipe Nyusi was awarded what is happening right now is that His Excellency, the President of the Republic of Mozambique, will be coming in, and also some officials from the UNIMA, who are the chairperson for this university, and also the Vice Chancellor of the University of Malawi, are coming in together with Chancellor of the University of Malawi, President Filipe Nyusi, and also the President of the Republic of Malawi. Shortly, we'll be hearing the Malawi national anthem.
heard the three anthems there for the Mozambican nation and also for Malawi, and the last one for the University of Malawi. I now hand you over to the Master of Ceremony, who is Professor Ken Lipenga Jr. Let us pray. Our sovereign Lord, our Father, the creator of the universe, the creator of mankind, and the founder of all human societies. We thank you, Father, this morning because of this grand opportunity to celebrate the achievements of one of your leaders. Your word says, all leadership is ordained by you to govern societies, to lead the human race. As we celebrate the great achievements and award one of your servants in this part of Africa a degree of honor in recognition of what he has done over the years, we say thank you, and we pray for your presence. We pray for your guidance. We pray that this will be a reminder to us all to serve humanity with selflessness, with integrity, and with commitment. Above all, we pray for our leader, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, that you will continue to provide wisdom to him, both as Chancellor of this university and also the leader of the nation of Malawi. We pray for his protection. We pray, Father, for strength. We pray, Father, that you will use him to transform lives of many in this nation. We pray that the region that they are serving, the SADC region, together, will also see the light that have placed in these two individuals as they serve not only their countries, but Africa and the global community. We ask all this in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Presidente de Moçambique, está altamente bem-vindo ao Malawi, coração quente da África, bem-vindo a Unima, para nossa graduação. Hoje é dia de orgulho e graça, temos convidados especiais, damos boas-vindas à Unima, celebre e sinta-se em casa. Hoje é dia de orgulho e graça, temos convidados especiais, damos boas-vindas à Unima, celebre e sinta-se em casa. Sentimos-nos profundamente honrados com a sua presença, valorizamos profundamente uma boa vizinhança, proporciona benefícios mútuos para ambos os países. Vamos manter nossa amizade. Bem-vindo, bem-vindo. Hoje é dia de orgulho e graça, temos convidados especiais, damos boas-vindas à Unima, celebre e sinta-se em casa. Hoje é dia de orgulho e graça, temos convidados especiais, damos boas-vindas à Unima, celebre e sinta-se
Unimo, we celebrate today our hero in academia. With strength and courage, you fought the battle, became victorious. We honor you today. Unimo, we celebrate today our hero in academia. With strength and courage, you fought the battle, became victorious. We honor you today. So let us celebrate, celebrate. Congratulations. So let us celebrate, celebrate. You have made us proud. Go out with confidence, confidence. Transform Africa. Munamenya mkondo, lero mapambana. So let us celebrate, celebrate. Congratulations. So let us celebrate, celebrate. You have made us proud. Go out with confidence, confidence. Transform Africa. Munamenya mkondo, lero mapambana. Your resource with all necessities to bring change and develop the world. Go out with courage. Let's see your prowess in development wherever you will go. Your resource with all necessities to bring change and develop the world. Go out with courage. Let's see your prowess in development wherever you will go. So let us celebrate, celebrate. Congratulations. So let us celebrate, celebrate. You have made us proud. Go out with confidence, confidence. Transform Africa. Munamenya mkondo, lero mapambana. So let us celebrate, celebrate. Congratulations. So let us celebrate, celebrate. You have made us proud. Go out with confidence, confidence. Transform Africa. Munamenya mkondo, lero mapambana. Thank you. By virtue of the authority vested in my office, I declare the congregation of the University of Malawi duly constituted as a ceremony for the award of certificates, diplomas, and degrees. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Chancellor of the University of Malawi and President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, Your Excellency, Filipe Nyusi, President of the Republic of Mozambique, Honorable Madalitso Wirima Kambaua, MP, Minister of Education, and all Malawi and Mozambique cabinet ministers present here, the Secretary to the President and Cabinet, Madam Colleen Zamba, the Secretary for Education, Dr. Mangani Katundu, chairpersons of other university councils and all other councillors, all senior Malawi and Mozambique government officials here present, and all protocols observed,
On behalf of the University of Malawi, I wish to welcome you all to this very special graduation ceremony in which we shall witness the conferment of an honorary degree, honoris causa, to His Excellency Filipe Nyusi, President of the Republic of Mozambique. Your Excellency, before I proceed, let me take this opportunity to sincerely thank you for bestowing on me the onerous task of steering this university. I accept the appointment with sincere gratitude and humility, and pledge my commitment to roll up my sleeves to lead fellow councillors, fellow council members, management, staff, and students henceforth. In academia, it is common to say that an individual scholar stands on the shoulders of giants as he or she makes contribution to the body of knowledge. It should be the same in organizations such as the University of Malawi, where the newly appointed council will stand on the shoulders of its great predecessors. It is therefore only fair, Your Excellency, for me and my fellow councillors to acknowledge the great accomplishments of our predecessors who ably steered this university by, among other initiatives, developing and implementing reforms, policies, and strategies with the intention of propelling this university forward while securing its continuity. I have no doubt in my mind that their meticulous attention to detail was the basis upon which much was attained, culminating in the elevation of the status of this great university. I thank them for enabling us as the new council to inherit the stewardship of an institution with well-defined structures and a human capital base that is highly professional and motivated. Your Excellencies, as we gather here today, I'm reminded of the immense responsibility that rests on our shoulders, that of shaping the minds of future generations and foster an environment of learning, growth, and discovery. Our university has a rich history of academic excellence, innovation, and community outreach. We take pride in our achievements, but we are not, and we will never be, complacent. We recognize that the world around us is constantly evolving. Your Excellency, evolution as a concept stands on 4 pillars. These are variety, selection, retention, and replication. It is for this reason that we as a university will continue to create a variety of ideas, select those with potential to create value, retain the most promising ones, and replicate them so as to attain economies of scale. This university will enhance its capacity to adapt to the constantly changing environment in order to innovate and thus remain relevant. As we move forward, Your Excellency, our focus will be on enhancing student experience, expanding research opportunities, and strengthening our interconnectedness with the community. We will work tirelessly to ensure that our university remains a beacon of knowledge, creativity, and critical thinking. By conferring the honorary degree to His Excellency Filipe Nyusi, the President of the Republic of Mozambique, therefore, we are not only recognizing his outstanding achievements,
but also expressing our university's deepest gratitude for his service to people in his country, our SADC region, and beyond. We are also affirming our university's commitment to preparing future generations of leaders who will emulate President Nyusi's footprints by carrying forward the torch of international cooperation and diplomacy. Your achievements, President Nyusi, sir, are a testament to the power of visionary leadership, perseverance, and compassion. You embody, Your Excellency Nyusi, the values that this University of Malawi holds dear, and we are proud to welcome you to our community of scholars. As I conclude, I would be failing in my duties if I do not express our indebtedness to your government, Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, for making available funds and other resources to put up key facilities that have completely changed the face of this institution to which you, like me, are an alumnus. The university will continue to address staff welfare with a view to attracting and retaining qualified personnel so as to guarantee quality education. As chairperson of the council, I pledge this university's commitment to taking the necessary measures to enable it fulfill her mandate as spelled out in its act. I thank you, Your Excellencies, and thank you for your attention. Your Excellency, Dr. McCarthy Lazarus Chakwera, Chancellor of the University of Malawi and President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, Your Excellency, Philippe Nyusi, President of the Republic of Mozambique, Honorable Madaliso Wirima Kambawa, MP, Minister of Education, Honorable Daniel Nivagara, Minister of Higher Education, Science and Technology of the Republic of Mozambique, the SPC, Madam Colleen Zamba, the Secretary for Education, Dr. Mangani Katundu, the Chairman of Council, Dr. Christopher Guta, and all council members of the University of Malawi, chairpersons of other university councils, and all other councillors, all senior Malawi and Mozambique government officials here present, vice chancellors of Malawi University of Business and Applied Science, Dr. Nancy Chitera, Kamuzu University of Health Sciences, Prof. Mark Malewa, Rovuma Universidade, Prof. Mario Dos Santos, Joaquim Chisano Universidad, we have Prof. Jose Magode, University of Mozambique, Pedagogical, Prof. George Ferrao, Pungwe Universidad, Prof. Emilia Nyalevio, Zambezi Universidad, Prof. Betancourt, Eduardo Mondlane Universidad, Prof. Manuel Guilhem Jr., and all other vice chancellors present here. Former vice chancellors, I have noted Prof. Kazamira and also Prof. Al Mtenji. Deputy Vice Chancellor of the University of Malawi, Dr. Sunduzwayo Madise, Mr. Martin Matulu, Registrar, University of Malawi,
senior members of management from other universities, professors, deans, directors, and heads of departments, all members of staff of the University of Malawi, Dr. Ndhara, the officiating clergy, all the leaders, representatives, and members of the Tonse Alliance here present, Honorable Foster Mtandama, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Eastern Region, and all the regional members of the Tonse Alliance here present, Chancellor Anthony Gonani, Deputy Mayor of the City of Zomba, and all the councillors here present, all members of Parliament here present, Your Majesty, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani, the fifth, senior chiefs, we have Mulumbe, Chikowi, Malema, traditional authority, Mwambo, and all the traditional leaders here present, group village headman, and all the members of the Mozambique delegation here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Before I proceed, Your Excellency, let me welcome you back in a very special way to your university as our alumni number 1. I wish also to thank you, Your Excellency, for taking your time to prioritize this graduation ceremony from your tight schedule, and we do not take this for granted. Your Excellency, ladies and gentlemen, this gathering is historic, a momentous occasion and distinguished honor for all of us to witness the honoris causa conferment of a PhD in International Affairs and Diplomacy to His Excellency Filipe Nyusi, President of the Republic of Mozambique. What a time to live. This ceremony is one of the 3 ceremonies that we will hold today and tomorrow. Today and tomorrow, we have a total of 1,292 graduates who receive their certificates. Out of these, 1 graduate will graduate with honoris causa. 4 graduates will graduate with PhDs. 154 will graduate with master's degrees. 1,002, they will graduate with bachelor's degrees. 8 with postgraduate diplomas, 107 with diplomas, and 16 with certificates. 508 of the graduates are female, making it 40% female. I wish to congratulate all graduates upon reaching this milestone. Your Excellency, our Chancellor, sir, my brief remarks are largely on today's special session. As the Vice Chancellor of this esteemed institution, I stand before you with immense pride and a sense of responsibility, for I believe that graduation is not just about receiving a certificate, but also about imparting wisdom and addressing the challenges that lie ahead. Engraved in the annals of our esteemed institution's history, today marks a momentous occasion as we confer the prestigious Honoris Causa Award upon an individual who embodies the very essence of academic excellence, diplomacy, and also global citizenship. I stand before you today to celebrate a paragon of virtue, a luminary whose tireless efforts have illuminated the path of progress
fostering a culture of collaboration, innovation, and mutual understanding. The Honoris Causa Award is not merely a recognition of achievements, but a testament of the power of dedication, indeed, as the chair mentioned, perseverance and vision. Our honorees' remarkable journey is a shining example of the transformative impact one can have on the world. As we honor His Excellency, President Nyusi today, indeed, we also reaffirm our commitment to strengthening the bonds between our university and our partner institutions in Mozambique. Currently, the University of Malawi has existing memorandum of understandings with Rovuma Universidad, Mpungwe Universidad, and Joachim Chissano University. And among others, the MOUs are concentrating on 1, teaching of local government, international relations, governance, public administration, development studies, business management, international business economics, and so on and so on. 2, we are also looking at joint research projects, conferences, workshops, short courses, symposia, seminars, and so on, including co-supervision and external examining. 3, the pursuit of avenues for students' exchange and internships. And we currently have 9 students on masters and PhDs from Rovuma Universidad. 4, sharing experiences and expertise in the development of frameworks and policies. Through these collaborations, I have started some Portuguese lessons taught by one of the 9 MSc students we have from Rovuma Universidad. Please allow me, Your Excellencies, to do a brief Portuguese proficiency test here. Excelentíssimo Senhor Presidente Felipe News e todos os ilustres delegados de Moçambique, como universidade, esperamos continuar nossos esforços colaborativos em educação, pesquisa e intercâmbio cultural, sabendo que juntos podemos contribuir para um mundo mais pacífico e próspero. In English, Your Excellency President Felipe News and all distinguished delegates from Mozambique, as a university, we look forward to continuing our collaborative efforts in education, research, and cultural exchange, knowing that together, that is Sabendu Kijuntushi, we can contribute to a more peaceful and prosperous world. Your Excellency, our Chancellor, and former chancellors who are not here today, the University of Malawi you envisioned, created, and continue to support stands as a beacon of unity in diversity. Your foresightedness and unwavering commitment have nurtured an institution that embraces all cultures, religions, tribes, political affiliations, gender, social, economic backgrounds, and special needs. It is a place where every individual is valued, where differences are celebrated, and where the pursuit of knowledge transcends all boundaries. Your enduring support has made this possible, and for that, Your Excellency, our Chancellor, sir, we are extremely grateful. This is why we have gathered here today in unity. We, your children, do pray that this unity should continue. May this award serve as a beacon of inspiration
motivating us to strive for excellence, to push the boundaries of knowledge, and to harness our collective potential to address the complex challenges facing our global community. I therefore would like to congratulate our esteemed honoree on this well-deserved recognition. May your accomplishments, Your Excellency, continue to inspire and guide us as we shape the future of our world. At this juncture, I'm duty-bound with distinguished honor to request you, Your Excellency, the University of Malawi Chancellor and the President of the Republic of Malawi, to address the congregation. Mr. Chancellor, sir. Your Excellency, Mr. Felipe Jacinto Nyusi, President of the Republic of Mozambique. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Madalitso Sokambaua Wilima MP, Minister of Education of the Republic of Malawi, and all the cabinet ministers here present. Honorable Daniel Divagara, Minister of Higher Education, Science and Technology of the Republic of Mozambique. Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. Professor Samson Sajidu, Vice Chancellor of the University of Malawi. Dr. Christopher Guta, Council Chairperson, and all the members of the Council and Senate of the University of Malawi, and all the chairpersons of the public universities here present. Mr. Martin Matululu, University Registrar, University Executive Deans, professors, heads of department, members of the academic and non-academic staff of the University of Malawi here present. All the chancellors, vice chancellors, principals, and registrars of the public and private universities of Mozambique and Malawi here present. All the former vice chancellors, principals, and registrars of all the public universities. Your Majesty, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Goman V, and all the traditional leaders here present. Councillor Anthony Gonani, Deputy Mayor of the City of Zomba, and all the councillors here present. I notice is Mayor Blanter as well. All the members of the Mozambique delegation here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Today, we gather to recognize an extraordinary leader, a champion and a beacon of hope for humanity. It is my distinct privilege to award the Honoris Causa, the highest honor our university can bestow upon a head of state, to my esteemed counterpart, His Excellency,
Filipe Jacinto Nyusi. As far as I can recall, Your Excellency, in the 59 years this university has been in existence, this is the third Honoris Causa award to be given, which is a testament to this university's respect for standards in only awarding those who have truly distinguished themselves by their achievements. But beyond the personal achievements this award recognizes, this award is also a celebration. It is a celebration of the new chapter in cordial relations between Malawi and Mozambique, to which President Nyusi's leadership has been most instrumental. As such, in giving him this recognition, we acknowledge that the journey towards deeper cooperation, mutual understanding, and collective prosperity that Malawi and Mozambique have enjoyed in the past 4 years is a huge milestone. Even though our countries have shared a common border, culture, and geography for decades, that affinity and proximity have not always translated into warm relations between our countries and our peoples. It took President Nyusi's leadership to challenge and change all that. It took his prowess in diplomacy to recognize that with new administration in Malawi, an opportunity to transform the relationship between our countries had emerged and needed to be leveraged and maximized to change the diplomatic status quo between our countries. As a result of his leadership in this regard, Malawi and Mozambique now regularly stand together in times of plenty and need alike. As a result of his leadership, Malawi and Mozambique now regularly support each other in times of strife. As a result of his leadership, Malawi and Mozambique now regularly celebrate each other's triumphs and mourn each other's tragedies. As a result of his leadership, Malawi and Mozambique now regularly sign memoranda of understanding to work together in various sectors of the economy. From climate change to pandemics, from economic inequality to conflict resolution, from security to trade, from infrastructural development to cultural exchanges, the role that President Nyusi has played to advance Malawi's interests in every area alongside those of his country cannot be matched. And for that, I am proud to call him Malawi's finest friend. We must work together to address the complexities of our interconnected world. Your Excellency, as an expert in international relations, you have dedicated your leadership to fostering dialogue, understanding, and peace among all nations. But none has benefited from this more than this, our Republic of Malawi. Your unwavering commitment to democracy, human rights, and the rule of law has inspired countless individuals around the region and beyond, but none has been as impacted by this more than this, our Republic of Malawi. Through your tireless efforts, you have fostered peace, stability,
and prosperity in your nation and ours. And so it is only fitting that we here in Malawi award you this honoris causa, recognizing not only your remarkable achievements, but also your unwavering dedication to the principles that unite us all. So, Your Excellency, please accept this award as a symbol of our deepest admiration, respect, and affection. Congratulations, Your Excellency. May God bless the countries and peoples of Malawi and Mozambique. Muito obrigado. Mr. Chancellor, sir, I present the following candidate for the award of the degree of Doctor of Philosophy in International Affairs and Diplomacy, honoris causa. By virtue of the authority vested in my office, I award this candidate the degree of Doctor of Philosophy in International Affairs and Diplomacy, honoris causa. Felipe Jacinto Nyusi was born on 9th February 1959 in Muenda District, Cabo Delgado Province, Mozambique, to Jacinto Nyusi Chimela and Angelina Damia, both deceased. He is married to Madame Isaura Ferrao Nyusi and has 4 children. On 15th January 2015, he became the 4th President of the Republic of Mozambique, following his election in October 2014, and after serving between 2008 and 2024 as the country's Minister of National Defense. In 1990, he obtained a master's degree with distinction in mechanical engineering from the Vaz Brno Military Academy in Czech Republic. His academic and professional background has seen him being awarded postgraduate qualifications in management by Victoria University in Manchester, United Kingdom in 1999, and by the Indian Institute of Management in 2003. From 2015 to 2016, he chaired the Southern African Development Community, SADC, organ of politics, defense and security cooperation, playing an active role in preserving peace and stability in the region in the face of then Lesotho's political challenges. In September 2016, in recognition of his leadership role in environmental issues, he received an award of merit in Conservation Award from the International Conservation Caucus Foundation in the United States of America. In February 2018, in recognition of his relentless efforts for effective and lasting peace in Mozambique, President Felipe Nyusi was awarded a doctorate honoris causa degree in international relations by the Geneva School of Diplomacy and International Relations in Switzerland. As chair of SADC from August 2020 to 2021, amidst the COVID-19 pandemic,
He helped the organization in handling the pandemic, promoted the smooth movement of goods in the region, while at the same time playing an active role in garnering support in the fight against terrorism and violent extremism. He also worked hard in mobilizing the private sector to playing major roles in regional economic integration by hosting the first ever SADC Business Forum. Under the chairmanship of President Nyusi, Mozambique was chosen by SADC to host its Humanitarian and Emergency Operations Center, and more recently to host the Regional Fisheries Monitoring, Control and Surveillance Center. In 1922, he was appointed by African Union heads of states and government as their champion for disaster risk management in the continent, in recognition of his leadership on disaster risk management. At the continental level, President Nyusi is an active and as well as important contributor to the AU's Silencing the Guns initiative. In the same year, on 16th September, President Nyusi was awarded a doctorate honoris causa degree in biodiversity conservation and climate change by the Eduardo Mondiale University. Bilaterally, President Nyusi leveraged bilateral relations with Malawi with bold initiatives in the areas of transport and communication, energy, social and cultural exchanges, paving the way for a much fuller integration of the two economies. Under his leadership, with a focus on cooperation with member states in SADC, AU, Portuguese-speaking countries, the UN and other bodies, Mozambique improved its reputation, regained trust from international financial institutions, as well as the IMF and World Bank, and hosted 79 heads of states and government, and opened new diplomatic missions, including one at the Holy See. Mr. Vice Chancellor, sir, I present to you Felipe Jacinto Nyusi, for Doctor of Philosophy in International Affairs and Diplomacy, honoris causa. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Excellency, Dr. Felipe Jacinto Nyusi, President of the Republic of Mozambique. Ladies and gentlemen, all protocols observed. At this point, we would like to play for you a documentary that we have prepared as the University of Malawi, celebrating the relations between our country and the Republic of Mozambique. After the documentary, we shall have a symbolic presentation of a gift that we have prepared for His Excellency, Dr. Felipe Jacinto Nyusi, President of the Republic of Mozambique.
has been evident through different... Thank you very much for that. So as I say, this is the moment when we would like to present a gift to our solitary graduate of the day. Could we have the University of Malawi student ambassadors bring forward the gift? And maybe whoever has switched off the lights, switch them back on. Have the band play something. Yes, could we have the lights on, please? So the gift that is being presented to His Excellency Philippe Jacinto Nyusi includes the University of Malawi cloth, a University of Malawi branded sisal bag, and a University of Malawi branded mug. These are items that are intended to accompany the President apart from the degree that he has been given. My brother, allow me today delivering my speech in Portuguese. Yes. But I promise you that the next event tomorrow I'll do it in English. I have two reasons. First, I want to speak also for your brothers in Mozambique. And the second as well, we are going to start having the Portuguese course in this university. Sua Excelência Dr. Lázaro McCarthy Chakwera, Chancellor da Universidade de Malawi e Presidente da República do Malawi. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Chancellor of the University of Malawi and the President of the Republic of Malawi. Sua Excelência Mônica Chakwera, minha irmã, Primeira Dama da República de Malawi. Your Excellency Monica Chakwera, my sister and the First Lady of the Republic of Malawi. E para a gestão do tempo, vou pedir para que todos aceitem. Eu tenho aqui registrado no meu discurso os nomes e estão todos reconhecidos. For the sake of time management, I would ask, because you are all written, all protocols are observed in my speech, please accept that I move to the next chapter of my speech. Talvez o vice-chancellor, para não ficar preocupado, reconheço-o, também reconheço todos os ilustres convidados e minhas senhoras e meus senhores. Perhaps I would recognize the magnificent Vice-Chancellor
and also I recognize the invited guests, ladies and gentlemen. O título de Doutor Honoris Causa é título honorífico concedido pelas instituições do ensino superior a personalidades consideradas eminentes que no percurso da sua vida se destacaram em determinada área pelo mérito, virtude ou pelos seus serviços. The title of Doctor Honoris Causa is an honorary title granted by a higher learning institution to personalities considered eminent who, in the course of their lives, have stood out in a certain area for merit, virtue, or for their services. Num misto de alegria e questionamento, pergunto-me no meio de inúmeras individualidades que muito fazem em diferentes áreas ligadas ao título que me foi conferido, se eu pertenço ou não a este grupo dos distinguidos. In mixed feelings of joy and questioning, I ask myself, in the midst of countless individuals who have accomplished a lot in various fields related to the title that has been conferred on me, whether or not I belong to this group of distinguished people or not. No entanto, o título que me foi atribuído representa uma grande honra para mim, a minha família, a minha equipa de trabalho e para o povo moçambicano. Por isso, é com a devida consideração e minha humildade que aceito esta outorga do grau de doutoramento honoris causa em assuntos internacionais e diplomacia pela Universidade de Malawi, a mais antiga instituição de ensino superior neste país, que a partir de hoje é também a minha universidade. However, the title that has been awarded to me is a great honor to me, my family, my workmates, and for the Mozambican people. Therefore, it is with due respect and great humility that I accept this award of the degree of Honorary Doctor in International Affairs and Diplomacy from the University of Malawi, the oldest institution of higher education in this country, that I now am now a member of it from today. Por conseguinte, endereço uma nota de apreço e profundo agradecimento à Sua Excelência Dr. Lázaro Chakwera, amigo e irmão, que é ao mesmo tempo Chancellor da Universidade de Malawi e Presidente da República de Malawi, por liderar a equipa que nos conferiu este título. Hence, I extend a word of appreciation and heartfelt gratitude to His Excellency Dr. Lazar Makathi Chakwera, my brother and friend, and also the Chancellor of the University of Malawi and President of the Republic of Malawi, for leading the team that has conferred this title on me. Este ato é ato que nos faz lembrar da importância do que juntos fizemos na área da diplomacia e relações internacionais, sobretudo no relacionamento entre os nossos países, com vista a viabilizar a implementação da nossa agenda coletiva de desenvolvimento. This is an act that reminds us of the importance of what we have achieved together in the area of international relations and diplomacy, particularly in the strengthening of the relationship between our countries with a view to enabling the implementation of our collective development agenda. Ao Vice-Chancellor da UNIMA, o professor Dr. Samson Sajido, e o seu Conselho Universitário, endereçamos igualmente uma nota de gratidão por esta decisão que, de forma inequívoca, testemunha a relevância e o rigor e investigação da UNIMA. To the Vice-Chancellor of the UNIMA, Professor Sajid, and his University Council, we also wish to express our gratitude for this decision that unequivocally attests to the relevance
and research rigor of UNIMA. Esta é uma prova de que a UNIMA, a minha nova universidade, como uma instituição do nosso ensino superior, acompanha o desenrolar dos acontecimentos marcantes, não só em Malawi, como também na nossa região de África Austral, no continente e no mundo em geral. Natokoza, the University of Malawi. This is a proof that UNIMA, as a higher education institution, my university, follows remarkable developments, not only in Malawi, but also in our Southern African region, on the continent, and in the world at large. Ndatokoza, the University of Malawi. Respeitada comunidade acadêmica, uma universidade, por um lado, é o local de trabalho de classe de acadêmicos e cientistas, com a sua sapiência transformam as mentes e facilitam a aquisição de conhecimentos e competências que contribuem para o progresso das comunidades e das nações. Respected members of the academic community, a university, on the one hand, is the workplace of the class of academics and scientists. With their wisdom, they transform minds and facilitate the acquisition of knowledge and skills that contribute to the progress of communities and nations. Uma universidade é o viveiro dos futuros promotores do desenvolvimento. É o local onde os estudantes adquirem conhecimentos, o saber fazer e saber ser, saber estar, para o benefício das suas famílias, comunidades e o país. É um laboratório onde se qualifica o homem. A university is the nursery of future promoters of development. It is the place where students acquire knowledge, know-how, and attitudes and behaviors to be for the benefit of their families, communities, and the country. It is a laboratory where man acquires qualifications. Sinto-me honrado, orgulhoso e comovido com esta distinção especial em diplomacia e relações internacionais. Por isso, aceitem que eu vos roube alguns minutos para convosco e comigo percorrerem melhor este sentimento durante a minha dissertação hoje. E escolhi o tema que fez parte de uma das minhas bandeiras de atuação durante o mandato, que é a diplomacia econômica. Para tal, permitam-me que recue pouco no tempo. I'm honored, proud, and moved by this special distinction in international relations and diplomacy in order to better, for you to experience and grasp the feeling I have. During my dissertation today, I chose the theme that was part of one of my banners of action during my tenure as President of Mozambique, which is economic diplomacy. For this, allow me to go back in time a little bit. E por isso, ele vos roubar alguns minutos para que possa completar o raciocínio. So I will steal some of your minutes so as to complete the rationale I have on this theme. Em 2015, quando fomos investidos como Presidente da República, comprometemos-nos perante os moçambicanos e o mundo inteiro que iríamos forjar fortes relações de amizade com todos. As relações estariam baseadas no respeito mútuo com outros Estados. Daríamos prioridade particular aos nossos vizinhos da SADC e os nossos irmãos membros da União Africana. In 2015, when we were inaugurated as President of the Republic, we committed ourselves to Mozambicans and the world that we would forge strong relations of friendship with everyone. Our relations would be based on mutual respect with other nations. Words, terminate. We would give a particular priority to our neighbors in SADC and our brothers
members of the African Union. There is a Chewa saying that Eu goes, então digo que há ditado Chewa que diz mbali wa ntima si mbali wa masamba. Para os que não perceberam, quer dizer vizinho de coração não é vizinho por escolha. Contudo, esta afirmação não vincula o vizinho malauiano. There is a Chewa saying that mbale wa ntima si mbale wa masamba, which means for those who do not understand Chewa, a neighbor at heart is not a neighbor by choice. However, this saying does not, commit Malawians. Porque o malauiano não é nosso amigo, é nosso irmão. O malauiano somos nós. Because Malawians are not our friends, but they are our brothers and sisters. Malawians are Mozambicans. Por isso, receber esta honra desta Universidade de Malawi vai muito além do que teríamos imaginado em 2015. Therefore, receiving this honor at this University of Malawi goes far beyond what we would have imagined back in 2015. Envolvidos cerca de 10 anos, podemos afirmar com alguma segurança que tivemos progressos assinaláveis no processo de criação de amigos, confirmados pela nossa eleição por unanimidade, caso notório, isto é, por todos os países para membro não permanente do Conselho da Segurança das Nações Unidas. About 10 years on, we can say with some certainty that we have made remarkable progress in the process of making friends, and this is confirmed by our unanimous election, that is by all countries, as a non-permanent member of the United Nations Security Council. A nível da região e de África, a nossa postura amigável, sem distinção, fez com que Moçambique recebesse contingentes militares dos países da SADC e Ruanda para vir nos ajudar na nossa luta para travar a agressão terrorista baseada no extremismo. E aqui temos orgulho, porque nessa altura quem presidia a SADC era o meu Chancellor aqui da Universidade, o Dr. Lázaro Chakwera. At the level of the region and Africa, our friendly posture without distinction has led Mozambique to receive military contingents from SADC countries and Rwanda that came to help us in our fight to stop terrorist aggression based on violent extremism. And I'm proud to say that this happened at a time when my Chancellor, the President of Malawi, was the chairperson of SADC. Ainda restabelecemos sem reservas a confiança dos parceiros internacionais, incluindo o FMI, o Banco Mundial, antes beliscada por causa de endividamento fora dos procedimentos estabelecidos em termos de transparência. We have also unreservedly restored the confidence of international partners, including the IMF and the World Bank, which had previously been affected because of indebtedness outside the established procedures in terms of transparency. A nossa diplomacia econômica tem estado a permitir a obtenção de recursos adicionais e mais oportunidades de negócio para financiar o desenvolvimento de Moçambique. Our economic diplomacy has been allowing us to obtain additional resources and more business opportunity to finance the country's development. Senhor Presidente, para esta universidade voltarei para conversar com os estudantes, sobretudo esses que estão a estudar a política, mas também para trazer a nossa visão sobre a diplomacia econômica. Mr. President, I'll be back to this university to talk to the students, but particularly
to share with you our vision of promoting economic diplomacy. Permita-me, contudo, dizer a todos os malauianos, a todos da região da SADC, africanos e o mundo, que este mérito que hoje recebemos, devo também, talvez, agradecer a Deus por ter me dado um irmão que se chama Lázaro Chakwera, que com ele permitiu trabalharmos e atingirmos os nossos resultados. Essa foi a bênção que eu tive. My brother, Mr. President, distinguished invited guests, let me say that this conferment that is bestowed on me today, it is through the grace of God, and also that allowed me to be still alive, but also because God has given me a brother in the person of President Chakwera, who has been working with me. We've been working tirelessly in forging our relationship that takes us to this. Com o presidente Chakwera, nós não temos limitações, momentos bons, momentos maus, sempre comunicamos-nos com alguma regularidade, e isso tem ajudado bastante para muitos aspectos, e alguns deles, como disse, terei a oportunidade de fazer referência amanhã. So, with President Chakwera, we have no problems. We have talked always. In good times and in bad times, we have no problem whatsoever. And we have resolved so many issues, some of which I will refer to them tomorrow at the trade fair. Por exemplo, quando nós, os nossos países, tivemos a dificuldade, ou tivemos o ciclone, o último Fred, que deu muito cabo, levou muito tempo, assolou Moçambique, depois veio para Malawi, saiu, tornou a vir a Moçambique. Falávamos, eu para me solidarizar com o presidente Chakwera, mas também Chakwera para solidarizarmos comigo, porque estávamos todos ali ao mesmo tempo a passar por este mal. Esta é um marco, é uma questão que me marcou, de que de facto somos irmãos, nós não somos simples amigos. When Cyclone Freddy struck, it's a cyclone that was in Mozambique, and then it came to Malawi. From Malawi back to Mozambique again. We've been talking and we've been consulting, just showing, mourning together and showing solidarity to each other. President Chakwera was extending his solidarity, and we did whatever was possible to help one another at this time of tragedy. This shows that we are not just friends or brothers, but we are friends at all times. Even in trying moments, we are able to help each other and lend a hand. Minhas senhoras, meus senhores, hoje sinto-me honrado e orgulhoso, não apenas por ter sido atribuído este título honorífico, como também por tê-lo recebido das mãos de Sua Excelência Dr. Lázaro Chakwera, que é, ao mesmo tempo, Presidente da República do Malawi e Chancellor da Universidade do Malawi. Ladies and gentlemen, I'm quite humbled and honored for having been conferred this title of Dr. Honoris Causa, which I received from the hands of my brother, the Chancellor of the University of Malawi, but also the President of Malawi. I'm indeed very humbled and grateful. Quando me foi anunciado que seria objeto de outorga deste título, dias depois do título atribuído ao meu irmão, Dr. Chakwera, Presidente da República do Malawi, e Dr. Honoris Causa, compreendi que se tratava do complemento da graduação de um dos dois estudantes do mesmo curso. Por isso, uma vez mais, reitero as minhas felicitações ao meu colega da turma. When this conferment was announced a few days after my brother, President Chakwera, has been conferred a doctorate, honoris causa doctorate degree by Joaquim Chissano University, I understood quickly that this was indeed a title that was being conferred to two students of the same class. And that's why I'm very proud. Indeed, we are getting this degree week after the other. Este ato reafirma a convicção de que os laços bilaterais entre Moçambique e Malawi, que juntos cimentamos,
não só são especiais, como também são inquebráveis e estão a ser seguidos atentamente pela academia e pelos dois povos. This shows that the bonds that we've been cementing, the special bonds that we've been cementing between Malawi and Mozambique and my brother and I, which are indeed unbreakable, are being watched closely and by the academia, and that's why we have this ceremony today. Sua Excelência, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Chancellor do Estado de Malawi e Presidente da República de Malawi, estimada comunidade acadêmica, termino a comunicação afirmando que este título que nos foi atribuído em homenagem à nossa contribuição para a prática de relações internacionais e diplomacia não me pertence. Foi atribuído aos moçambicanos, a um povo que usou a diplomacia de se defender para se precaver de desastres, das pandemias, para combater o terrorismo, para criar mais amigos, o povo que usa a diplomacia econômica para impulsionar o desenvolvimento do país. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, dear academic community, I conclude my remarks by stating that this title that was conferred on me as in honor of our contribution to the practice of international relations and diplomacy does not belong to me. It was attributed to the Mozambican people, to the people who used diplomacy to defend themselves, to prevent disasters, pandemic, to fight terrorism, to create more friends of the people who use economic diplomacy to boost the development of the country. Com a emoção e humildade, agradeço ao Lima, ao seu Chancellor, Dr. Lázaro Chakwera, por este título que me é atribuído. Procuraremos fazer o nosso melhor para prestigiar a mais antiga Universidade de Malawi. Meu irmão, eu digo como eu trato o meu irmão mais novo, chikondi cha antu chikala chimozi. With emotion and humility, I thank you, Nima, its Chancellor, Dr. Lazarus Chakwera, for the title which is conferred on me. We will seek to do our best to honor the oldest and most wealthy university of Malawi. My younger brother, as I always say, chikundi cha antu chikala chimuzi. Para aqueles que não perceberam, desta vez não vou traduzir. Visite mais Malawi, venham aprender com os irmãos do Malawi, ou mesmo podem ir para o Niassa, podem ir para Mulanje e Milanje aqui na Zambésia, onde aprender tudo. E muito obrigado, Zikomo Kwambili. For those who could not understand this time I'm not going to translate it. You should come to Malawi more often so that you learn this language. If you don't want to come to Malawi, at least you can go to Niassa, you can go to Mulanje, you can go to other places which are very close to Malawi so that you learn this. And Ziko Mukwambe. By virtue of the authority vested in my office, I now declare the congregation of the University of Malawi dissolved.
procession shall be followed by the First Lady's procession. The First Lady's procession. May I ask the rest of the processions to remain behind? All right, the processions may proceed. But as they are exiting, I would like to draw your attention to these items which I bear with me. These are similar to the gifts that have been given to His Excellency Philip Jacinto Nyusi. And what I would like to inform you is that you too can have a sample of the University of Malawi cloth, the University of Malawi sisal bag, and the University of Malawi mug. If you do not leave the university today with an honorary degree, at least you can get one of these items. So they are available outside to my left. It includes, like I said, the University of Malawi cloth, which has the University of Malawi colors. This is a cloth that you can put up within your home or that you can fashion into some attire. As you can see, a number of individuals within this great hall have managed to design impressive clothing from this cloth. So this is your opportunity to get some of this. It is going at only 8,000 kwacha for 2 meters. Not 8,000 kwacha per meter, but 8,000 kwacha for 2 meters. And you can obtain this once we get outside at the space that is outside or to my left. This is the a group photograph that will be taken. We're expecting to see that happening now as people are slowly but surely coming out of the Great Hall right now. And we are saying that President Dr. Lazarus Chakwera is right here at the Great Hall in Zomba, and we also have President of Mozambique, who is right here. Tutero ndi tuchokera kuno ku Zomba mu mzinda umenewu ku University of Malawi, kumene tsiku la lero kumachitika ndithu mwambo umenewu umene wachitika tsiku la lero, mwambo umene wangotha kumene pakadali pano pamene taona ndithu mwambo ochititsa chidwi kwambiri pamene university imeneyi ya Malawi yapereka ulemu wapadera kwambiri kwa president wa dziko la Mozambique amene wandi Philip Nyusi. Now tinene kuti Dr. Philip Nyusi pano ndi nduna ya zofatsa nkhani Moses Kunkuyu amene napo mpano ndaona patango wako dwa kuti aticheze nawo pang'ono. Olemekezeka mwambo wakulu kwambiri. Kutanthauza chani tikakamba nkhani ya ubale wa mayiko awiri Malawi komanso Mozambique? Pali chinthu chimodzi chimene chikufananitsa
anthu awiri amenewa kuti onsewa ali ndi chidwi chosamalira bwino anthu awo komanso kuzindikira kuti dziko sitingayime patokha, dziko timayima ngati chamati we are in a global setting. Ndiye kuti mene tilili ngati dziko sitingayime patokha, koma kuti usayime pawekha umayamba kuyima ndi maneighbors ako. Chifukwa tikamati ndife region ija imayambira pakuti kodi iweyo kulumikizana bwanji ndi nzako ali pambali. Amene amakumva ukatsokomola ukakuwa ndi nzako amene wakuandikira. Anayankhulapo a President Nyusi aja kuti mphepo ya cyclone ija itamenya ku Mozambique inabwera ku Malawi, nkubwereranso ku Mozambique, kusonyeza kuti kuvutika kwathu naye kofanana, koma taona ntinayankhana wina atanayola kwanzake kuti tithandizeni, nkuthandizana. Sikoyamba kunavutapo ku Mozambique nthawi ina, anthu aku Mozambique anadzakhala ku Malawi zaka zambiri, kenako zatha zimene zijankubwerera kumeneko. Mukapita ku Mozambique anthu amayankhula chichewa, anthu ambiri kuphatikiza pankhala a President Nyusi. Kumene kuja ndi ubale umene tinawukhazikitsa, makolo athu anawukhazikitsa. Ndi chofunika kulimbikitsa ubale umene uja. Ndiye kupeza kuti University ya Joachim Chissano pozindikira ntchito imene President Chakwera wagwira ndikukapereka ulemu umene uja. Komanso University ya Malawi ndikuzindikiranso ntchito imene President Philip Nyusi agwira ndikupereka ulemu umene ujawo. Ndi chinthu chimene chikuonetsera kuti region inoyo kapena chigawo chino cha Africa timazindikira zimene anthu athu akufuna, ndipo timazindikira zimene atsogoleri athu akatipatsa. Akambapo za maubale amene akhalapo mbali ya chitukuko cha magetsi ija tikulumikizana ndi ku Mozambique, nkhani ya chitukuko cha njanji pano mafuta akubwera kudzera pa njanji chokera ku Mozambique ina alipo kale kuyambira mbuyo, koma pano nkunkulumikizanso zimene zidzipitirira. Mukudziwa kuti padakali panopo njanji yathu imene tikumanga iji anzathu ku Mozambique anayimanga yawo inafika mpaka na ku Msanjeko. Zipangizo zathu zomangira mbali yathu ino ya njanji zikumachokera ku Mozambique pa njanji yawo ija kudzatipatsira ife tizimangirako. Ngakambapo za mafuta tukamba za kulumikizana kuti mawaya a internet azichokeranso ku Mozambique kuja nkubwera kuno mongolumikiza ngati kuti ukokonso ndi kwathu doko katundu amene amachokera kutali, fetereza, mafuta, mankhwala ndi zina zambiri zimafikira kwa anzathu aja ali ndi nyanja, timakatengera kumene kuja. Koma kumeneko kumakhala kovuta chifukwa ndi doko laini yake, koma atipatsa malo akuti kunoko mangani malo anu okuti zikhanga ndi doko lanu, kadoko kanu aka mene timachitira ku Tanzania kuti zimene zimatengera amene makhazikitsira maubale anu inu ndi mayiko enawo. Mokuti ifepo mpano tizipita ku Mozambique kukawombola katundu amene ochokera kunja mayiko ena akutsidya la nyanja ngati kuti tikutenga pa nyanja yathu. Zimene zithandiza katundu azifika msanga ku Malawi kuno, koma zabwera ifo chani? Zabwera ifo cha ubale umene wakonzedwanso padakali pano ndi a President Philip Nyusi komanso President Lazarus Chakwera. Si zinthu zoita kudabwitsa kuti mbuyomu panali mautsogoleri ena ndipo ubale usuna lilonje. Amalawi akudziwa zimenezi. Nditi zatengera atsogoleri awawo kunena zoti ayi anthu athu adziyenderana bwinobwino, anthu athu akhale omasuka, anthu athu adzipatsana nkhale maphunziro zipanga exchange. Anena a President Nyusi akuti mmene mwandipatsa ulemu uwu panopo anyamata ndi asungwana aku Mozambique ayamba kubwera ochuluka muyembekezera ambiri kubwera kudzaphunzira pano pa University of Malawi ndi masukulu ena kuno ku Malawi. Ndi chinthu chonyaditsa kwambiri. Dabwino ndathokoza kwambiri olemekezeka. Naona kuti unali mofati muyankhule chifukwa chokuti inu pokhala amene malankhula za boma, mneneri wa boma mwene wakhala ndi uthenga upita kwa Malawi. Ndiye mafuna musanachoke mwina musanamalizitse uthenga amene mungawuza Amalawi pazokhuza ubale umene ndi tsogolo lake ndotani. Tikudziwa kuti dziko la Malawi mbali yambiri ndazungulira ndi dziko limene la Mozambique. Amalawi ambiri ali ku Mozambique umakwati ndina kuti zichewa watu wankha kulankhula zamprosiyana. Ubale umene a President a dziko lino Dr. Chakwera ndi anzawo a Nyusi aukhazikitsa. Mwauza mali zotani meti kutsikiza choza wathu kuti ufuna ufike potani. Uthenga kwa Malawi ndokuti ubale umene ulipo adaukhazikitsa makolo athu kalekale. Ndongofunika tiusamale. Malawi imatchuka kuti the warm heart of Africa. Mtima wofunda bwino kuno kwa Africa kumene kumakhala chinyontho chachimwemwe. Ifete ndigwirebe chimene chija tidzidziwe kuti dziko la Malawi ndi lamtendere. Amalawi akayenda kwina kulikonse amati Amalawi ndolimbikira ntchito, Amalawi ndi anthu asangala, Amalawi ndi anthu achimwemwe. Zimene zija zimatipatsa kanthu kena. Anthu amabwera ku Malawi achidzaona nyanja yathu, mapiri athu ndi zina, amabweranso chifukwa cha anthu aku Malawi akuti ndi anthu achimwemwe. Ndi chinthu chimene sumaluza kanthu kupereka smile. You don't lose anything by smiling at somebody. Ndi ngati Amalawi chimene timatchuka nacho ndi Amalawi okonda kulimbikira ntchito,
amalawi okonda kulimbikira kukhala anthu amtendere, anthu asangala, anthu opanga welcome alendo. Ndi mphatso zimene Mulungu anatipatsa, zimene zimatipatsa ifeyo kukhala dziko limene amalilozerana nkumalisirira. Zimenezo tizipitilize, tiyambire penepo ku Mozambique, tikapita ku Tanzania, tikapita ku Zambia, tikapita ku Zimbabwe. Mayiko amenewo adzinena zoti koma ngati chili chimwemwe pano Malawi akhalepo. Amene wandithu ndi anduna zofatsa nkhani Amoses Kunkuyu amene amangofotokozapo kuthirapo ndemanga ndithu pa za ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi komanso dziko la Mozambique. Makamaka zimene zachitika tsiku la lero kuti president a dziko la Mozambique ali mdziko muno ndithu afika chakumawaku, iwo alipo mpaka na mawa ndithu, mawa alinso ndi mwambo wina kupita ku Chichiri trade fair grounds kumene wakakhiranso ntchito zina kumeneko. Ndi ubale ndithu wamphamvu umene wakhalapo kuyambira ndithu zaka zinayi zapitazo. Takati kuona zambiri zikuchitika, president akuno kupita ku Mozambique kubwera kuno kusiyana migwirizano yosiyanasiyana, ndi zinthu zimene zakhala zochititsa chidwi kwambiri. Ndi amene ndi anduna azofatsa nkhani amene angofotokozapo makamaka zakufunika kwenikweni kwa ubale umenewu. Padakali pano president akhala akufika posachedwapa, president a dziko lino akhala akufika posachedwapa kuti adzafotokoze ndithu kuti afike mkatimu. Akachoka amenepa ndikuti akhala akuchoka malo ano. Ndi president padakali pano tinene kuti ndifuna ticheze ndi mtolankhani wathu ameneyo ndi Austin Kachpeya, ali malo omwe ano. Austin Kachpeya watsatira bwino zimene zakhala zochitika mkatimu. Ndafotokoza kuti mwambo unali mwambo utani iwe ngati olemba nkhani? Mwambo huu waenda bwino. Taona president wa dziko la Mozambique pano tikuti Dr. Filipe Nyusi ampasa ndithu ulemu wake degree komanso zimene zinalankhulidwa mmene mucha yayi zinali zinthu zothokoza ntchito mmene president wa dziko la Mozambique wagwira. Mmene president wa dziko amalankhula anena kuti dziko la Malawi ndi Mozambique sikono ndi abale, ndipo anena kuti munayamba mavuto pa mtendere dziko la Malawi ndi Mozambique amakhalira limodzi. Anapereka chitsanzo cha dziko muno mmene munali ngozi chichitika ya kusefukira kwa madzi ya Namondo Fred. Dziko la Mozambique tunali pakalikiliki kuthandiza dziko la Malawi ndi zinthu zosiyanasiyana, zipangizo kuonesa kuti mioyo ya anthu ena amene anaphinjika ikhala ngati yapepuka. Komanso dziko la Malawi ino tinalinso mavuto akulu amene anzathuwa ndithu anatithandiza. Ndiponso president wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi nawonso muziyankhulo zawo anakambanso chimodzimodzi kuti Malawi ndi Mozambique ndi anthu oti ali ndi zambiri zofanana, ndipo iye anaona kuti pamene president dziko lino anayamba kulamulira athandizirepo tumakamaka kuthandiza kusintha kwa zinthu zina za mdziko muno. Komanso president wa dziko lino kubwerera kwa president wa dziko lino anayankhulaponso kunena kuti chikhazikitseni ubale umene wa Malawi ndi Mozambique asana mapangano ochuluka amene athandizira makamaka ku nkhani za malonda komanso chuma choti cha mayiko awiriwa ndithu mzanga. Ndi waona anthu chimwemwe cha anthu kuno chili motani? Austin wayena takuona walowera kumusiko kuntundaku uko kuti anthu ena amene akhala akuonera pa screen yaikulu ija pa chikanema chachikulu, anthu chimwemwe chawo chotani? Okay, anthu atu anandi chidwi kwambiri, aonesa chidwi kwambiri ndi zimene zachitika apa. Mzanga tikuza kuti pamalo panso paliso ma student kapena ophunzira amene akuphunzira pa Chancellor College pano aku dziko la Mozambique nawonso aonesa chimwemwe pa zimene zachitika pamene dziko la Malawi lapereka ulemu kwa president wa dzikolo amene ali Dr. Nyusi. Tsopano iwo akuti izi zinthu za pamwamba kwambiri, ulemu umene boma la Malawi kapenanso school of engineering ya University of Malawi yaonetsa kupereka degree ya ulemu imeneyi. Ndipo anthu ambiri ubale umenewu mzanga ndimana kuti ubale umenewu uthandiza kuti ma student kapena kuphunzira mdziko la Mozambique azitenga nawo tu aziphunzira nawo school kapena kuphunzira pamwamba ma university mdziko muno. Ndinakumana ndi ambiri ndithu akuti ine ndili kupanga PhD ndino ku Mozambique ndikubwera kuzaona president zino machita zinthu zapamwamba kwambiri. Even aku Malawi konkunonso nawo ophunzira nawonso achita chidwi, komanso anthu osiyanasiyana ogwira ntchito mboma ena ndi makampani awo
ndithu anafika nawo kuti adzaonolere mwambo umenewu kuti adzachitira umboni kuti president wa dziko la Mozambique pano kuti Dr. Filipe Nyusi akumpasa ulemu wake kumaso kuti zangobwera atu mwaulere. President Nyusi walimbikira, Dr. Nyusi walimbikira ndithu waonesa kuti ndi munthuso wanzeru oganiza. Titaona mabuketi ake mabuku mwake kuti munthu amene ndi mechanical engineering anakhoza ni distinction si chinthu cha easy yayi. Munthu koza distinction atokhaso lecture atokhaso professor msukulu zosiyanasiyana pa dziko lapansi ndithu mzanga. Chabwino pata kale pano ndikuona Professor Chisi nawonso akuvina nawo gule amene ali kuno gule wa ingoma utha kumaona nchithunzi mu Austin ndithu akuvina nawo pamenepo azonyaditsa ndithu mzanga. Kodi achisamaziwanso kuvina gule ameneyo amene utukhanga ndango amene angona kumzimba ndiona yisi ndithu kuti akuvina kwambiri amenepo. Ndi nthawi yake imene anenesa president this is a time for celebration. We're celebrating ndi nthawi yoti ndiyachisangalalo munthu akwenda ulemu wake wa degree anthu usazivina choncho zimene zinde zosangalasa zimene this is adding spice to the occasion ndithu nzanga. Okay, Austin, probably for the sake of those who are listening right now, just briefly in English, how can you summarize what you have seen inside here during this function where the University of Malawi has conferred this honorary doctorate to Dr. Filipe Nyusi, President of Mozambique? Briefly, what can you say? What do you want Malawians to know? Okay, the event was very colorful. We have witnessed how things have gone and how Mozambican has expressed gratitude to Malawi for honoring their president. Even the president himself says on behalf of his family and the Mozambique people, he's much humbled the way Malawi has done, especially Malawi, the University of Malawi, to honor him with such a prestigious award of honorary doctorate degree. And this also signifies the strong or cordial relations which is there between Malawi and Mozambique. Yeah, and in their speeches, the dignitaries, especially the presidents, also mentioned of memorandum understandings which are there, which summarily they should work together in all aspects of economy. And this is when this was well articulated in this ceremony. Very colorful in brief. Zinazo chitisa chidwi wana kuti ndithu anthu osanasiyana kuzaonerera zimenezi. Back to my friend. Thank you so much. Thank you so much, Austin. Thank you so much, Austin. Now I'm going to give you time to go and rest. Yeah, thank you so much. Bye-bye. Yes, that's Austin Kajepeya here. He was trying to summarize what exactly has been happening here at this colorful event. He has described it as one of the colorful events that he has ever witnessed, where President of Mozambique was being awarded this honorary degree here by the University of Malawi. This is taking place at the Great Hall here in Zomba, which is the heart of this University of Malawi. Currently, President Dr. Chakwera is here, and also Dr. Filipe Nyusi is also here, and they will be coming out from from where they are now, and they will be taking off from this place any moment from now. But while we're still waiting for that, we are still giving you some live commentary from here at the Great Hall in Zomba, where we are today. It's a momentous occasion. It's a momentous occasion where people from all walks of life have come here to witness this important event. As I mentioned, we are Mozambicans are here. When I was talking to one of the officials from the ministry, he said that we have 3 vice chancellors of the universities of Mozambique who have witnessed this event, and also we have some students who have come all the way from Mozambique just to witness this event today. So yeah, it's a momentous occasion
right here in Zomba for Malawi and Mozambique. This is cementing the relationship that is there between the two nations, just cementing the relationship that already exists between the two nations. Ndi tsiku la mtengo patali kwambiri kuchokera kuno ku Zomba ndithu kumene tikukamba kuti ndikulimbikitsa kwambiri ubale pakati pa mayiko awiriwa. A President Chakwera sabata yangotayi adalandiranso ulemu wapamwamba kwambiri kuchokera ku University ya Joaquim Chissano mdziko la Mozambique, panonso University ya Malawi kupereka ulemu umenewu kwa president wa ku Mozambique. Kungosonyeza ntchito zabwino zimene ma president awiriwa akugwira zolimbikitsa mabale awo komanso kulimbikitsa kufunikira kuti anthu amayiko awiriwa apindule mu njira zosiyanasiyana. Panopa ndifuna ndicheze ndi mmodzi mwa akuluakulu akuno ku Malawi tifuna timve kuti tikucheza ndi ndani. Mafamu mtayima apa. Thank you very much. Yes, you're welcome. Okay, my name is Clement Kanyama. I'm the Chief Executive Officer of the National Oil Company of Malawi Limited. In short, Nokima. Yes, please. Thank you so much. How do you feel that Mozambican president is here? Just 3 weeks ago, you were receiving fuel from Mozambique through Lero after so many years. And now we're having the president of Mozambique visiting Malawi, and he has been conferred this honorary degree. How do you feel as the head of Nokima? Well, let me begin by recognizing and acknowledging the vision of His Excellency President Chakwera, what he has done to allow that we are able to get the fuel into Lilongwe for the first time after over 2 decades. Now, what has happened at the moment is going to assist to bring down cost of petroleum products in the country. What we have seen since that first inaugural arrival of the train is that quite a number of wagons have come into Malawi. We can assure you that we are now getting a lot of petroleum products via the railway. Now, the coming in of President Nyusi from Mozambique to be part of this function, that cement where we are going. We can already tell you that in the margins of the meeting of the Excellencies in Maputo, we had already signed a bilateral agreement with Petromog so that we can increase the volumes that are being transported via Nakala. All right. Can you speak the same in Chichewa? Okay. Is it possible? Ndilankhula mchiyabu no bwino. Mafamu mutuuze kuti kubwera kwa a president amene wa Mozambique kwa inu ngati Nokima bwana Kanyama kutanthauzanji komanso kuti posedwa apa kunabwera mafuta mayamba kulandira mafuta panjanji. Zotanthauzanji kwa inu ngati Nokima komanso ku dziko la Malawi. Chachikulu tifuna tisimikize masomphenya a president wathu president Chakwera zimene achita Chakwera kupangitsa kuti mafuta ayambe kubwera ndi chinthu chachikulu kwambiri. Zipangitsa kuti mtengo weniweni wa mafuta uyambe kutsika mdziko lino chifukwa tsopano tizitha kubweretsa mafuta ankhani pa mtengo wotsika. Ndiye kubwera kwa President Nyusi ku Malawi kuno zipangitsa kuti mgwirizano umene ulipo pakati pa makampani aife a Nokima ndi Petromog apite patsogolo. Ndi ife ndilosangalala kwambiri kuti zachitika a few weeks after ifeso tidapita ku Maputo. Zikomo kwambiri. Ndithokoza kwambiri bwana Kanyama. Zikomo kwambiri inazo ndothokoza kuti mwatipatsa mpata oforokoza chikuchitika ndi chani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene wandithu ndi mkulu wa company ya Nokima ndipo amayankhula apa pamenepa makamaka pa zakubwera kwa president wa dziko la Mozambique. Padakali pano a president aku Mozambique akuona ndithu gule wa ingoma amene akuimba pakadali pano. Mwina mungomva kuti kodi zili motani. A president ku Mozambique Dr. Filipe Nyusi ali limodzi ndi Dr. Lazarus Chakwera president wa dziko la Malawi ndi pamodzi ndi first lady Madam Monica Chakwera akuyenda limodzi ndithu amenepo pa chinsalu chachofira koma kwinaku akuona ndithu magule amene ali malo amenewa. Ndiye panopa limodzi ndithu pamene akuyandikira galimoto imene afuna kuti akwere pamene pakuti achoke malo ano kuno kuzomba pano pa Great Hall kumene kukuchitika zinthu zosiyanasiyana. Makamaka ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri amaoneka kuti amafuna atakwera akuluakulu anawo zoti kwera ndi galimoto akuti ayi ndionenso gule wa ku Mozambique ali patsogolopa ndi akupita pa gule ameneyu wa ku Mozambique kuti
aone ndithu pali pamenepo ndi president mapresident awiri amenewa akuyenda ndithu kuona anthu aku Mozambique andigule wawo akuimba kupereka moralo pamenepo wakuyenda kubaibisa mbali zonse ziwiri ndi zimene zikuchitika pakadali pano mwambo ochititsa chidwi kwambiri kuno ku Zomba kotero kuti ayenda kuchoka mpaka na kuzafika chakunsewu amayembekezera kuti mwina adutsa kuti akafike chaku akwerera galimoto mpaka kuzafika asonkhana apa tikuona ndithu now President Nyusi wombera ndithu pamenepo ayi ndithu pamenepa pala chinyamata chipani cha Malawi Congress ndiye President Anyusi anayima amenepa kupereka moni amenewa kuti ndi ana asukulu achipani cha Malawi Congress akuno ku Chancellor College ndi amene akuimba nyimbo ameneyi Anyusi akuzangwira oimba ng'oma kuti akuimba bwino kuzammenya papewa pamozi ndi President padakali pano ndithu apa akuyembekezerano kuti galimoto imene yatenga imene ikufuna kuti yatenge malo ano yatenge kuchoka malo amenewa padakali pano amene mmakuzowa kuno ku Zomba pamene mmakhota kuti mufuna mulowe ku Chancellor College kapena ku university pamene ayenda kuzafika malo amenewa padakali pano pano patikuona kuti President aku Mozambique akwera galimoto yawo mbali nayi tikuona kuti President akuoneka kuti akukwera ndithu mbali nayo akuoneka kuti President awiriwa akwera ndithu galimoto imodzi imene akufuna kuti mbali nayo taona kuti ayi kuti President akwera kuna akukwera Anyusi panopa zikuchitika ndi zimenezo pakadali pano kuno ku Zomba mbali nayo achinyamata akuimba nyimbo zawo ndithu atanyamula makaka a dziko la Mozambique mbali nayo makakazi asalu za Malawi kwinako akulemba welcome H. Philip Jacinta Nyusi to University of Malawi. Tikuona zikwangwani zimenezo anyamula achinyamata mbali nayo pali ndithu maflagi mapresident agenda amenewo onse ali mbali imodzi ena akwera mbali ina mbali ina galimoto imeneyi ulendo opita kubwerera ulendo ochoka malo ano akuno ku University of Malawi. Galimotozi zikuyenda ndithu pang'ono kuti zichoke malo amenewa ndi zimene zikuchitika ndithu tsiku la lero. Pali apa mbali nayi kuti amayi amene anyamula makaka flag kapena mbendera ya dziko la Malawi akutonda amayi ena ndithu anyamula mbendera ya dziko la Mozambique. Amenewo ndithu ndi amayi amene akulinda amayi amboma amene akusangalala kuno. Apapa ndithu pakuoneka kuti ayi chichewa chake tine kuti ayi pakuoneka kuti zafika pachimapeni kuno ku Zomba kumene mtsogoleri bwera kuno lero kuti kudzalandira degree ya ulemu imene ikuthandiza imene ithandize kulimbikitsa sonkha dziko la Malawi dziko la Mozambique. Foti maiko awiri amenewa ndi maiko amene ubale wawo ukupita patsogolo kwambiri chifukwa chakuti mapresident awiri amenewa akhala ali pa ubale
kuoneka kuti zaka zinayi zapitazi ubale wawo wa dziko la mapresidentiwa komanso dziko la Malawi wakhala upita patsogolo monga metamvera anthu osiyanasiyana akuyankhula kuno. Pakadali pano a president a dziko la Malawi komanso a president aku Mozambique achoka malo ano kuno ku University of Malawi kuzomba kumene tsiku la lero amalandira degree imeneyi ya ulemu. Ndiye tifuna padakali pano ndithokoze kufanya mnali pamenepo kuonera komanso kumvera MBC. Thokoza nzanga onse amene tinanawo limodzi kuno kuzomba kupasirani mwambo umenewu mwasatane. Ine ndi Blessings Kanache ndifuna ndikuperekeni m'manja mwa anzathu kuchichiri komanso kwacha kuti apitirize mapulogalamu otsatira. Mwakoma nonse.